القوي الأمين, хьан йолах лоцур волчух уггаре диканиг чӀогӀа а волуш, тешаме вара-кх аьлла. ТӀаккха цу чӀогӀаллаха, цу тешаме хиларха дийцира вай даханчу дарсехь. Важа дерш, важа кехаташ. ТӀаккха кхидӀа бохура-кх аятехь, дийцарехь. И Мусас аьлча, цу шина йоӀ дас юха йогӀуьйтий схьакхайкха иза. Схьакхойкхуьйту. А схьакхайкхина и схьавалийча, схьавеъча, шен хӀун дохуш, хӀун лелош, муха кхаьчна аьлла, шаьшшинна вистхиллачул тӀаьхьа, тӀаккха Мусас, а? Мусас, цу шен пайхамар ву олий дуьйцу, цу хьахдойту. Пайхамар ма вац иза. А? Пайхамар ма вац иза. Вац, вац. ТӀаккха цу йоӀ дас олу: قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين. ХӀокху шина йоӀах цхьаъ хьуна хьоьга яийта лаар шена олий. Дуьхьал луш болу мах хӀун бу, там мах луш ерг. على أن تأجرني ثماني حجج, 8 шарахь ахь шена гӀо дийр долуш, гӀуллакх дийр долуш. فإن أتممت عشرا فمن عندك. Хьайн лаахь 10 шарахь а мегар ду, и хьайн гӀиллакх ду хьан. Вуьшта 8 шо хӀоттийра цо. Вуьшта аьлча, там мах цунна луш дерг, 8 шарахь цунна гӀуллакх дийр долуш. Вуьшта аьлча, цуьнан гӀуллакхе хьожуш волуш хӀара воккха стаг ма варий, хӀун шина йоӀ хьан веанчу хенахь. Муса гӀо дан тӀевеанчу хенахь элира-кх цуьнга: «Тхойшинна да воккха стаг ву», – аьлла. И алар, йоӀ ша ара йолуш ца хилар, йоӀ арахула лелаш ца хилар, и эхье хилар, и эхье хиларна, шаьшшиъ шаьш ялар бахьана дуьйцуш яра и шиъ, вукхо хоьттуш доццушехь. Иштта йолуш ца хуьлу, хӀокху шукъа ял ма яьлли, тӀаккха яьллехьа, иштта бахьанан яьллера шаьшшиъ ара аьлла. Цкъа делахь, йоӀ иштта ара ялар, эхье хилар, шолгӀа делахь, шена цхьа цо гойтуш дерг бехк билла тарлуш йолу меттиг. Цхьана хьох вукху ойла кхоллаелла тарлуш йолчу меттехьа, и дӀаяккха со цӀена хилчахьана, сан бала бу аьлла, иштта дуьтуш ца хилар и хӀума мелхо, цу хьайн хьокъехь кхоллуш йолу шеко, я шеко кхоллаелла баьлла меттига иза дӀанисдеш хилар гойту цу меттиго. Мусас хоьттуш доццушехь, элира цу шиммо, тхан да воккха стаг ву аьлла. Кхин да цуьнан йиъна шаьш аьлла билгалдеш. ТӀаккха кхузахь кху аятах билгалдолуш дерг, и йолах мах бийр болуш, кхуза далийна долу дош, иштта йолах хӀума далар, мегаш хиларан далилан далош ду кхуза дуьйцуш дерг, дийцар кхидолахьа. ТӀаккха и мах хӀокхунна гӀуллакх дийр долуш аьлла бина бара. Там махана шена гӀо дийр долуш 8 шарахь аьлла. Юха кхечу агӀор хьовсича вай цунах, цу аятах тӀехдовлий, цунах вайна эца пайда, цо билгалдийриг, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлча, цу шина йоӀ дасса, ша кховдийкх захало цу кӀантана. Цу шина йоӀ дас кховдийкх захало шайн цу кӀантана тӀе. ТӀаккха и бохург дац вай гӀиллакхашца, вай Ӏадаташца иштта дерг догӀуш дацахь, и дерриге доха а деш, вайна хьайн йоӀ югур ярий, йиша югур ярий бохуш, нахана тӀе захалонаш кховдаде бохург дац. Делахь, цу хӀуманна терго е, цу хӀуманца бала кхача бохург ду. Ташо? Ташо? Вали язде. Делла кехат. ГӀудан де. Цу хӀуманца бала кхачар ду-кх вайн цунах коьрта хила дезарг. До вай гӀиллакхашкахь, Ӏадаташкахь догӀуш, лелаш доцург ахь, сан йоӀ, йиша бохуш, ца кхийдарх, иштта ца кхийдарх кхечу агӀор дало-кх цу хӀуманца. Цхьаьнга кхечуьнга, хьайна тешаме волчу кхечуьнга дохьуьйту ахь иза, кховдадойту ахь иза. Иштта аьлча, декъий ахь кховдадар аьлла, цу тӀехь дац дуьйцург, цу хӀуманца хьан бала кхачар ду. Цу хӀуманца хьан бала кхачар. Хьайн чуьра йоӀаца, йишаца хьан бала кхачар. Уьш захало нисделчхьана, цхьаъ ваьлчхьана бохуш, Ӏан везаш вац. Мелхо дӀайоьду хан хилли, кӀантана санна, кӀанто схьа ма ялаяра, и гӀайгӀа бан йоӀе аьтто баций, тӀаккха ахь сагатдан деза цу хӀуманна. ДӀайоьду хан кхаьчна, хьайн чуьра ахь Ӏаятта леладо, хьайн чуьра гергара кхиберш ма бу хьан, хьовса, мичахь хӀун ду, цхьана дӀанисдера гӀуллакх аьлла, шен чуьрчаьрга аьлла, я ша сагатдина, цхьана агӀор и дӀанисдан бала кхача дезаш ву. До кхана захало а деана, я хӀокхунна хууш ца хууш кӀел дахьаш цхьана юкъаметтигаш дӀаьнаш латтийна, йоӀана цхьа меттиг луучу тӀе а даьлла, и цигахь шайра масийтта шарахь чӀагӀделла, хӀинца хьуна хаа а хиъна, хьо хьажа а хьаьжна, хьо реза а ца хилла, кхунах гӀуллакх хир дац алий, берриге хьайна дуьхьал бохуш. Телефон. Хьайна кӀел дахьаш волу хӀуманаш леладойтуш. Ас тӀе а ца долуьйтуш, цул а дуьххьара дуьйна ахь цуьнан долу куьйгалла дича, ахь дуьххьара дуьйна цига хьаьжча, гӀайгӀа бича цу хӀуманна, и шадерриге дӀанисло хьан. И бохург, и ду хила дезаш дерг, бохуш дерг. Телефон дӀа а елла, шен зӀене яла, иштта меттиг буьйцуш дац, шен хьажа йолуш, иштта дан ца дийца дийца. Дукхачара дешам ду-кх ас. Дукхачара шай иштта чекхдоккхуш дац. Ас. ТӀаккха цундела чекхдаккхарх тера хуьлу шолгӀачу дийнахь. Лехийтинчуьра доккху-кх чекх. ДӀаяханчуьра. Цундела цу хӀуманна куьйгалла дан, цу хӀуманна бала кхача, и хӀума каралаца дезаш дерш божарий бу. ТӀаккха и карлаца цуьнца бала кхача, мича хӀун ду, реза ду, дац, хьовза дезаш а вожий хилар ду вайна цунах хила дезаш долу дарс, вай цунах эца безаш болу пайда. Цхьадолу хьолашкахь гуттар а бала а ца хуьлу цу дерригенца, кхидолу хьолашкахь бала хуьлу дерриге хилла а даьлла, кхарна дӀайига бохку ма аьллехьа, тӀаккха меттах бовлу. ТӀаккха цу юкъа йогӀула, я хӀума чекх ца долу, кегийчара шайна дезарг чекхдоккху, я чекхдалахь, боккха бохам бо. Бохам муха бо, цунна тӀаьхьа лелаш кхин ирча хуьлу, хӀокху ван гӀуллакхара дац аьлла дӀахадарх. ДӀахадийна алар ма ца до вукхара, тахана болу аьттонаш царна хӀетте болу дӀахьулла шайн луъург леладо. И болу дӀахьулла лелош дерг а моццул гена долу, моццул зене долу муха хуьлу цунна тӀаьхьале аьлча, и иштта цу дас-нанас гӀуллакхара дац, чекхдолуьйтур дац аьлла сацийна долу захалонах хӀун вала хьан? И шайн дагахь саца а дой, шайн дагахьа иза хӀинца и дӀахадо, шаьш реза долччиге олий, кхечахьа маре дӀало, гӀожан бух хӀулани догахь, зани ма яй. Маре йолуш хьий? И цигара цӀа йогӀуш а хуьлу, вукхахьа шен меттиг тайе. Мегар ду, хӀинца чекхдоккхур ду вай-м аьлла, шен цигахь цхьа жима тӀетовжийла хилча, хӀозар догӀа а дой, хьан цӀе а йогӀу, цхьа хан йоллуьйтий, вукхахьа дӀавовшах кхета. Цигахь ирча тӀаьхьалийнаш хуьлу цо. ХӀора аз, масала, оцу йоӀо лехна болу метте реза а хилла дӀаяла йиш ю иза. Лехна аьлча, масала, я лехна хуьлийла иза, я реза йо, яц ши яхаш меттиг хуьлийла иза. Масала, окхул ерш хьуьйсу. ЙоӀ лаха ца дезаш, лаха. Чуьра божачара лаха дезар ду-кх вай дуьйцург. Окхай леха, дезар доцуш. Окхай леха, масала, я йоӀ ши реза яц яхаш, тӀаккха кхара хӀун дан деза, хьо реза яц аьлла, дӀаяла еза, хӀун дан деза? Ца еза. Реза хиларца хьажа беза би? Кхиниг хьовсур бу-кх реза яцахь. Масала, да, реза ца хуьлуш, цхьа 30 чу кхаьчча цу йоӀа. И реза ца хилар дац, иза шен кхин Ӏалашонаш хилар ду. Ша хӀокху захалон реза ца хилар дац. Цунна ша маре яхар шен керста нах доккха болх ма бу беш, и хӀума юкъара дӀадоккхуш дуьйш, маре ву дан йоьдуш шен чохь. Атта дац бохуш. ХӀун аьтту? Атта ду-кх цхьаннена, хӀусамда лело ца дезаш. Феминизм. Цундела и тӀаккха ма дарра аьлча, и дерриге маца хуьлу, и дерриге, и шен хеннахь ца дича хуьлу иза. А шен хеннахьа, и шен хеннахь ахь чекхдаьккхича, цу хенахь ца хуьлу цу йоӀарий и кхетам. И цхьа низам цу хенахь ца хуьлу. Ас хенал тӀех иккхича, тӀаккха хуьлуш ю царна феминизма, кинемизма, шайга тӀаккха тӀейогӀуш ю. И хӀун хан? Но маре яха езаш йолу хан ю, цу хенахь цуьнан ца хуьлу, и билггал ду, и 100% ду. Масала, 25 шо кхаьчча, хӀара дӀаяхийта. 25 шо кхаьчча, бан цӀе. Мегаш ду, кхийца дац, ас иштта де, иштта, ила, а 20 шо? А? Инзар дукха болу ден. Хадижа. Ас иштта. Шу кӀентий бахьала. Инзар дукха болу ден дуьйцуш ма, хехча ма вий со, да, цхьаьнца окхаза хьожур болча. 20 шо кхаьчча, Аслан. ХӀара дӀаяхийта. 20 шо кхаьчча, яхна. ХӀа? Яхна де. Яхна я, 20 шо кхаьчча хӀара. Корта чу дац, хьуьйш и феминизм юкъа цунний. Аса, 20 шо кхаьчча оцу корта чу феминизм кхетта, хила йиш юкъа цунна, дукха волчу хьуна. А, масала, цхьа 18 шо кхаьчча. 18, 18. 18, 18, уьш керста нах хӀиттийна йолу хенаш ю. Вайна и вешан хӀуманна тӀера дӀа а девлла, цу керстанех цара хӀоттийна долу муьлхха хӀума ас тӀехь дӀа марзделла дехаш долун дела, Вай и шерша, и цара хӀиттийначу тӀера дӀахуьлу. 18 шо, цара хӀоттош ду 18 шо. А дино хӀоттийнарг иза дац. Кхин хьалхий иш ялахьа, цунна 15 шо кхаьчнехь, хӀета 15-ра яллехь. Кийча ю иза. Баккхий болче, дукха долче. 18 шо кхаьчна луш болуш хилла вай наной. Дукха болче. 13 шо долуш хилла ган дуьйцу суна. Нана аьлла вай. Церан хенарнаш а бац, а. Церан хенарнаш а бац, суна дага а догӀуш. Со дика жима ву, ялочу хенахь цунна 13 шо долуш ялийна. ХӀинца Ӏаш болуш, дийна болуш нах бу уьш. Бевзаш болу. Баккхий ма хуьлу уьш, 12, 13 шо кхаьчна, 14 шо долуш. ТӀаккха. И цу хӀуманна са ца гатдар, божарш цу хӀуманна куьйгалла ца дар. Иза ду юха тӀехь бале долуш дерг. И хӀинца цу хӀора хӀуманна шен-шен рагӀаца и дӀа ца даьхьича, тӀаккха хуьлуш ю цуьнан и хуьлуш йолу тӀаьхьалонаш. ТӀаккха ахь гатдан дезачу хенахь са ца гатдинехь, цуьнан шен гатдан деза и са. А цо и са гатдо, тӀаккха хьан бала ца кхаьчна, тӀаккха цуьнан нийса ца нисделла и меттиг харжар. Цуьнан хьан болу аьттонаш, довзар, кхидерг, иза кӀантана а цхьаьна ца девза, и меттиг цу хенахь ша муха харжа езар, я муха дан дезар. Теша со. Цунах теша мегар дац? Да. ТӀаккха и цо гӀайгӀа а ца бина, и цо шен гӀайгӀа бан дезна. Цуьнан и цхьа меттиг цуьнан карийнехь цига дӀаяхана йолу Ӏасалш, кхидерг, ас дерригенна, я хьуна бала ца кхаьчнехь, цунна и хьан болу аьттонаш олуш дара вай. Ца хуьлу цуьнан и нисба, ташо, хьанца дӀавогӀуш ву? Ас дӀабоьлхучаьрца цхьана тема ца хуьлу дӀагойтуш? А? Новкъа ваьлла воьдуш ву йо? Новкъа ваьлла воьдуш ву йо, да? Оляй. Ваша виз. А? Ашму. Метро платится. Автобус. Аса гӀаш муха вуьту, гӀаш вуьжу ца бац? А, трамвай, автобус. Дика ду. И куьйгалла цундела ца дар тӀера, церан шайн и аьтто ца хуьлу, чохь цхьаммо са гатдина, и ца дича, тӀаккха цуьнан шен дан деза, и шен динчух хьан бала ца кхаьчнехь, шен цхьа гӀайгӀа бан беза, и бинчух хьан бала ца кхаьчнехь, цунах бала хуьлу, ца хилахь хьан юха, и хуьлург хилла а даьлла бала хьо кхаьчча, тӀаккха хьо тӀаьхьа висна. Ца висина со тӀаьхьа, ас сайниг чекхдоккхур ду аьлла, ахь чекхдаккхахь, хьуна хьо чӀогӀа стагам хетар ву, ас чекх ма даьккхиний аьлла. ХӀунда ахь цунна тӀехьа пал бина юха. ТӀехьа бина болу пал хӀун бу? Ахь хӀокхахь дӀахадарца тахана долуш питани, тахана долуш аьттонаш, тахана долуш боькъалле юкъахьа, цигахь кхин некъаш долуш ду хьоьга дӀа ца къовлуш хьо тӀе ца ХӀун дан деза со? Цундела шен хеннахь шен дан дезарг дан деза. Ахь шен рагӀехь, хӀора шен-шен рагӀехь дӀа ца дахийча хуьлу бац цундела и тӀаьхьалонаш. Ай хиллачул тӀаьхьа уьш хьоьга нисдала хьан карахь ца хуьлу. И дӀахаьддар, дӀахаьддича ю. Нагахь санна хьан важа кхин цхьа хӀума дан дара. Цу вукхун лууш ца хьан бакъо ю хьан иза лела. Бакъонаш дийцахь кхин хӀуманаш ма хуьлий, ас нах лелош дерг боху. Нах вайн юкъахь лелаш дерг. Доккха доккху иза, догахь цхьаъ хилла, реза вац, цо дӀахададой тӀаккха, шайн дагахь цигара дерг гуттар а дика туху шаьш олий, хӀара сиха до шаьш реза долчу метте кхечанхьа дӀало. ТӀаккха цуьнан кхидӀа йолу тӀаьхьалонаш иштта дӀа еха хуьлу доьху. И даг кӀегӀ ма детти? КӀегӀ диттина ас тӀехь чекхдолуш хилча, хӀун ден дара? Гена дӀахуьлу-кх. Цуьнан тӀаьхьалонаш. А вуьшта диллича, дан ма ду иза, цуьнан дахар дӀадаллалц тӀех детта, оха агӀор хӀунда аьлча, цуьнан дахар дохадо ахь. Цуьнан ахь дӀаяхийтар ма ца тоьий, адам ма ду иза. Хьуна муьлхха адам хьадаьлла хьайн чу дӀахӀоттийча, хьуна мигира ца хиларе терра, цунна ца лаьа муьлхха адамаца шен дахар долало я дахар дӀакхехьа. Цунна ца лууш яхьа, цунна дика хаьа аьлла яхьа цхьана коча йоьлча, дӀа ма ца долу иза. Масала. Ӏе ца ло цига. Юха бухе хьан цӀа а боху, кхидӀа вон юьйцу догӀу, кхидӀа йолу вон тӀаьхьенаш ца хилахьа, дукхох я дуккха хуьлуш дерг, дӀакъаьстехьа хьан цӀа юха гена ца дуьту иза алу. ДӀа дерриге кхунна бехке мила ву, кхин цхьа а вац, цуьнан куьйгалла, цу хӀуманна урхалла ца дина болу. Божий бен цу чуьра. Амма са пхийтта шо кхаьчча, дӀаяхаш тӀаккха иза ца хуьлу. И дуьйцу. Ан иза шен ца ловчиг дӀаяхийтарна, шадерг ца хуьлу. Шен хенахь дича иш дуьйла ца ло. Реза хуьлу. Ца ло. Реза хуьлу. Реза хуьлу. Масала, окху дасна, ну, дас. Дасна пхийтта шо даьлча яхийта, и реза йоцчу яхийта ма ца боху вай. И реза йоцчу яхийта ма ло, пхийтта шо долчу хенахь, и кхаьчча, тӀаьхьа йолчу хенахь. Амма важа йолу агӀонаш йолаелла ца хуьлу, важа йолу агӀонаш хила ца хуьлу цигахь. ТӀаккха цу тӀера дӀа хуьлу иштта дуккха, цу тайпа болу бохамаш. Иза ма-дарра аьлча, кӀентан агӀо а бу, юкъа хьовза безаш, божарий я баккхийнаш, эр ду-кх вай, цунна хӀунда аьлча, и чу верзале я цхьана цӀен тӀе ялале, цу йоӀан, декъа йоӀан хила ца Ӏаш, кӀантана а цхьана ца хаьа, мел чӀогӀа ахь аьлча, цхьа кхачо яцарш, тӀех ца долуш ца дуьсу, цуьнан ца хаьа нийса харжам бан. Цунна хуур ду, цхьа цу хӀуманаш тӀехь бийр бу цо нийса харжамаш, тӀаккха а цуьнан цхьа хӀуманаш тӀех ца долуш, дукха хьолахь ца дуьсу. Дукха хьолахь цхьа хӀуманаш тӀех долу цунах. Цо юха листича, кхечу агӀор дийр долу хӀуманаш тӀех долу цунах. Цундела цуьнан и дагавала ца хаьа. Цу хенахь цуьнан и дагавала ца хаьа, ша вала везий ца хаьа. Цуьнан я бӀаьргаш батӀина ву иза, суна чекхдаккха лаьа аьлла. Я цхьа хьекъал, кхетам болуш ву иза, ас хаьржина аьлла. Амма шинна а хьолехь цуьнан эшамехь ду цуьнан гӀуллакх. Цхьа боху. ТӀаккха хӀун дан дийш ду? ХӀун дан дийш ду кӀант? Цундела чуьра бошна урхалла дан деза. ЙоӀана дича ца доьа иза, кӀантана дан деза цуьнан куьйгалла чуьра бошна. Мичахь хӀун ду, мила яло гӀерта, мичахь ду загӀало, тӀаккха и де и загӀало кӀант ма лелийта. Иштта, тахана бойуй, кхана сервис дӀайирзачхьаний бохуш ма лелийта. Накъостий мичахь бу? Ахьа, бала, ма ца тоьа. Мансур, ахьа, я, а так, вал накъостий мичахь бу? Тренерш мичахь бу? А? Цхьа мукъане яли. Хамис хессан бада. Ва алейкум ассалам. Аслан, тӀаккха. И гуттар тӀаккха хӀинца и кӀант хилийна, хилийна. И ша долу мухи, тӀаккха кхиорах, кхио беза уьш, беза. ХӀинца и харжам а бац, иштта цхьаьна кхиъ ма, и харжам иштта а цхьаьна мел чӀогӀа кхиича, цхьа мошт. Куьйгалла ца дича балуш хьан бац, цаьрга балуш езар. Амма хьуш кхиъ ца бан, тӀаккха вутар яла даьлла ма дуй. ТӀаккха и хуьлуш лаьш ду-кх цуьнан тӀе. Мича хӀумане хьажий, тахана кигирхой, ша мел бу лазам хӀун бу? Ахь до дина, ци, цхьа, Ца дитича динаца йолу агӀо йозучу агӀо яц, и ца йийцича, динаца болчеран а лазам мича тӀехь бохьажахь. Цуьнан муха зуда еза, ялоза цуьнан, цо муха йоӀ лоьхуш ву, иза до жаччипитис йинарг. Цо йинарг. Инстаграм чу, мара иштта хила беза, сурт чу цӀоцкъам иштта хила деза, цӀоцкъамаш тӀехь цхьа чо сов баьлла, тӀаккха лергаш иштта хила деза, важа вуьшта хила еза, цуьнан кукалг деза. Иштта шена ма дезара дина. А цуьнан зуда ца хуьлу. Иза мара иштта хила беза, иштта муш дуьйцу нах хуьлу? Валлахи, хуьлу, муха ца хуьлу. Цхьа аса. Ша ялуш йолу зуда шена хьехам хир болу, шена хьехам хир болу. А, орна ши. Иман. О, GPT-га дӀа аьлла, цо кечдийр долу сурт дац хьуна? Ишттаниг еза шена. И дӀалоьхуш а, и цуьнан цӀа кхача ца кхочуш цу тӀе. И санначун хӀула хьайна тӀехьара. Дукха хьолахь 100 процентах. Я 100-н юкъахь 80, 90 иштта хьолахь хӀула хьайна. Цо цу гуттар цхьа гӀурт баьлла яьлла. Цо ша хӀинццалц ялор йолччул хаза ган ца яьлла. Цо гуттар цхьа нах цецбохуш, ой, хӀара-м ца яьлла ма дацара, кхидӀа чекхваьлла ма дацара, ма нах цецбохуш яьлла цо. Массо а агӀо лардой царна долчун, мара беха бу хӀокхуьнан, ког беха бу бохуш, Ӏийнарг вац иза, иза ша дерриге иштта деза, вес мел ю, рост мел ю бохуш. Дагардеш ваьллинарг, мачийн размер вуй бохуш ваьллинарг, цо тӀаьхьара цхьа маймал кепехь яьлла. И цундела лазама, и динаца болчера боцуш ша мой ца бийцича, дин, кхидерг, иман бохуш беш бац. Церан а хуьлуш бен бу, хӀун хазниг яло, цай Ӏам веш ма вай, тӀаккха яло ца мега, мега дера, дера мега. ХӀун и хазалла хила ца еза цигахь хьалхаре. А бӀаьргаш баьтта хуьлуш дерг, вай ма-аллара, динаца бу бохучеран цхьаьна хуьлуш дерг, динаца ерг аьлла хоржуш верг, цхьа а суна башха хуьлийта езаш. Динаца аьлла хоржуш верг. И башха хила хуьлийта езаш. Динаца волчо динна-м имма вай дӀанисдийр дара, шен хила дезаш суна хазалла ю, коьрта питанаш, кхидерг арахь, иштта ца хилийта цхьа жиммал суна, сайн агӀо дӀакховла, суна цундела хазниг еза дин ас. ТӀаккха хӀара а важа ший дин доцуш волу. Кара а йогӀун. Просто динаца ерг вай лелачухула ца лела, цундела вай цунна тӀе ца Ӏиттало, тӀаккха вайна кара ца йоммехь. А? А? ХӀунда мо, аьлла мо. Вай кхуза чохь хьанас. Масала, суна хӀинца вовшах вуй, дика брат ву, ша де маьждиге хьалаелаш ву. Окхуьнга хӀинца суна сан йиша яхийтара. Масала, или сан йоӀ яхийтара суна. Иза йиш ю ца лаам. Дика мел волчуьнга дӀаяхийта хир ма яц, йиша, йоӀ, диканаш шортам бай. Хьайн харжам бан йиш ю хьан. Цхьа бахьана хир ду хьан ца лаар. ХӀун бахьана ду хьан? ХӀара я кхин цхьа агӀо. ЙоӀан ца лаар хир ду? А? ЙоӀан ца лаар хир ду? О, йоӀан ца лаар, тӀаккха хӀетта йоӀан лууш доцуш, нуьцкъала-м и вай хӀинца ма дийццара. ТӀаккха. Ну, хила йиш ма ю цу йоӀан цхьана, может быть, цхьана дай-нанна ца лууш, цхьана къамелаш деш хир ю иза. А я цхьана къамел ца деш аш ву. Цундела боху вай и урхалла, и куьйгалла цу хӀуманна шен хеннахь дича, уьш дӀа ма нислой. ХӀара шен хеннахь дуьйна ахь цу хӀуманна сагатдеш хилча, хьан бала кхочуша хилча, ас тӀе ца долу иза. Ацул ахь сагатдинехьара моккхул дӀа гӀур а дацара иза. Юха, вай аьллачун тӀе йолаяьккхича, и лазам бу кегийрхой я, иштта, анзор салла йолу и, я ахча долуш йолу агӀо ю, лоьхуш кӀанто, я и цхьа шена ма-еззара йолу цхьа хазалла ю, и лоьху цо. ТӀаккха. А динаца дерг, динаца со ма вай, динаца ца хилча суна ма ца вуьйш, динаца дерг дӀанисдийр ду ас. ДӀа вукхо нисдо хӀокхунна долу дин. Нисдан ма дезара дӀа. ХӀара нисдина валале. КӀенташ бакъдерг дукха йоцу, вайна йоцу суна кхузахь юьйцу. КӀенташ иштта. оцу агӀор хуьлу иза, хазал агӀор, амма баха хуьлуш. Зударшна хуьлу ахча долу агӀор. Зударшна ахча. КӀентий, иза ацахь долуш ду. Хийла лоьруш меттигаш ю, ахча дерг а бен ца ялош бу, ахча дерг лоьхуш, ахча дерг яло. А? Цундела тӀаккха цул тӀаьхьа и дика бан адамаш, ийман долуш, хаза йолуш, ша дерриге а долуш. ЧӀогӀа дика бан. И лазам бу-кх вай буьйцуш берг нийса. Дика дац? Дика йолуш, хаза йолуш, гӀиллакх долуш, ийман долуш, ва чӀогӀа тайпа долуш, ахча долуш, важа кхин ша дерриге а долуш. Дика хӀунда дац? Дика ду дера. Законно ду. ХӀун карайо хьуна тӀаккха? ТӀаккха хӀинца бой дӀаяьллачарний, тӀаккха сервис дӀайирзичарний, барбир чекхъяьллачарний бохуш дӀа а кхо тӀаккха. Ацин тӀе ца кхочуш. И тӀе ца кхочуш хьо дӀавеха. Къанлуш хьай. ДӀаккха. ХӀета иза ду цуьнан, вай боху. Хилчам дика мила дерг, муьлхха а ма дарий вайн дикам хилчам. Вай ца хуьлу и цунах кепа иза. Адам ду иза, и ша мел долу хӀума кхочуш дуьзина долуш хуьлуш ван. Хуьлуш ца карадо и адам иштта. Ца хуьлу иза иштта адам. Ша мел долу хӀума дуьзина дерг ду иза. Цундела, тӀаккха ша дерг дуьзина хуьлуш дацахьа, ахьа тӀаккха хьажа везаш дерг хӀун ду? И дуьззина долуш хьан цхьа коьртадеш, цхьа принципаш хила еза хьан, хӀара хӀума ца хилчам гӀуллакх хир дац аьлла. Ва и хӀума ца, хӀара хӀума ца хилчам гӀуллакх хир дац аьлла, хоржур дерг муьлхарг хила деза кху юкъахь тӀаккха? Хазал, я ахчал, я авторитет йолу нех, я министр йоӀ, муьлхарг хила деза иза? Дин агӀо. О, и ду меттигехь ахь хьалха даккха дезаш дерг. Хьан коьрта хила дезаш дерг. Вай дин тӀаккха кхидӀа цу юккъахь хазал тоьур ю, ша дерг суна хеттарам дац. ХӀара дикам дара кхин хилча далахь, хӀун дийр ду? А бӀаьргаш къовла дезаш хуьлу хьан. Хьуна цхьана бӀаьргаш къовла ца лууш, хьо дан гӀортахь ма тӀаккха хьан да Ӏийр ву хьо. ХӀунда тӀаьхьара иштачунна вай ма-аллара гуттар а гӀурт баьлларг хуьлу тӀаккха. ТӀаккха и дин бохучун кхетам муха хила беза? И гуттар а галдаьлларг ду. Дин бохучун кхетам муха хила беза? Дин бохучун кхетам хила беза, хаза цуьнан тиллина хьиджаб далахь, тӀаккха Ӏаьржа духар доьхна кечъелла елахь, ламаз деш. ТӀаккха хӀун ду? Марха кхобуш. ТӀаккха кӀанта муха хьажа веза, маж елахь, цуьнан еха мел хуьлу ийман охьа ма доьдий, деха дӀа. Кхечу ког хьал мел доьду, хьал дӀа. Цундела тӀаккха хуьлу, тӀаккха гуттар а йоккха авари хуьлий. Цец йолу кӀант агӀо, йоӀ агӀо, дукхахьолахь йоӀаршна нислуш дерг дуй, вайн дин ду аьлла, динаца ву аьлла динера аса, хӀокху боккха пал хилла вай. Цундела ахь динаца ду аьлла ца динера. Хьуна дин хӀун ду ца хиънера, цундела хилла иза. Дин хӀун ду, йоӀ агӀо ахь хьовш, хьо хьош валахь, кӀант агӀора хьо хьош валахь, цуьнан адамашца царна йолу юкъаметтиг муха ю? Аца хьажа везаш ву, цига кего дезаш ду ахь цуьнгахь долу дин. Ламаз, марха, йоӀ елахь хьиджаб, кӀант валахь шен маж, хечи ког лахара долу, коьрта долу, уьш лардеш вацахь, цо муьлха дин лелор ду? Уьш цул тӀаьхьа кхидӀа хьажа веза адамашца йолу юкъаметтигаш. Соьма тӀедаьллачу накъосташца, лулахошца, чохь деца-ненаца, йиша-вешица, до арара акхочуьнца а цхьаьна муха адам ду иза? ХӀун ду иза? Цхьана оьгӀаз ваханчохь машенах леташ, машен тӀе мира бетташ адам ду иза? ХӀун кхераме стаг ву? Машенах леташ волу стаг хьан йоӀах муха летар вац иза? Чохь са доцучул машен, цуьнан шена гӀалат дан а ца хаьа, ахь дайтина гӀалат бен деш йоцучул машенах леташ волу стаг хьан йоӀах муха летар вац иза? Иза цкъа а уллевита везаш вац. И дукха уггар генахь латто везаш стаг ву. Иштта дӀа, иштта йолу цуьнан юкъаметтигаш ю аса, масала, дарина долу масала, иштта цуьнан а дерригенца адамашца хила ца Ӏаш, цуьнан иштта йолу хьолашкахь, и муха адам ду, цига хадош бу цуьнан динаца болу мах. Аса а хӀуманаш царна хадош бу цуьнан. Нахаца гӀиллакх, гӀуллакх, нахаца йолу юкъаметтиг муха ду иза, и ду цуьнан дин. Декъа мажжи, хечи когги, цуьнан хьиджабби, цуьнан никъабби дац уьш. уьш кеп кхийтталуш долу дин ду. Хьаьнга кеп хӀотталуш долу дин ду иза. Динехь ву ша, иманца ву ша аьлла. А бакъ долу, гучудолуш долу дин, иза цуьнца хӀоьтталуш йолу юкъаметтигаш царна ду. Деца-ненаца муха ву иза уггар хьалха шен йиша-вешаца, шен лулахошца, накъосташца, соьма тӀедаьлча, балха, некъ, иштта кхидӀа муха ву иза. Оцу меттигашкахь къастош ву иза. Дог даьлча оьгӀаз вахча муха ву иза. Багана я тӀамашна дола ца далуш ву, и кхераме стаг ву. ОьгӀаз ваханчохь, ас дӀа чу биллира цуьнан, бохуш стаг, и кхераме стаг ву. ОьгӀаз ваханчохь цо чу хьан йоӀанна буьллур бу кхана тӀаккха. ХӀетте оьгӀаз ваханчохь цо чу буьллур бу хьан йоӀанна. Дов даьлча, оьгӀаз ваханчохь соьга сацам ца веллира со аьлла, нахана чу буьллуш волчо хьан йоӀанна буьллур бу чу. ХӀун буьллур бац олийла дац. Ца билла там бу, буьллур бац олийла дац, буьллур бац аьлла хьуна яла гаранти яц. ТӀаккха хьо ларвала везаш йолу меттигаш ю и санна йолу меттигаш. Иштта йоӀ агӀо, йоӀ шен чохь деш долу гӀуллакхца, цӀаналлица, яа хӀума ян хууш йоцучуьнца, муьлха дин, яа хӀума ян хууш йоцучу, хӀу 15, 20 шаре яьлла йолу йоӀ яа хӀума ян хууш дацахь, муха, хӀун дин ду цуьнгахь дерг? ХӀунда аьлча 15 шо, 20 шаре яллалц цо шен нанна гӀо ца дина чохь юург еш. И ду и дин тӀаккха. И ду и дин. Цуьнан хӀинца гӀуллакх деш яцахь чохь, шен гӀуллакх дина яцахь, и 15-20 шаре яллалц цуьнан шен нанна чохь цӀано еш гӀо ца дина цо. И ду и цуьнан дин. Иштта кхидӀа цу тӀе. ДӀадагардехьа. Цхьана оьгӀаз яханчохь, нах болуш боцучу йоӀашна юкъахь, шен мотт ларбарца, я цхьана цхьаъ хиллехь, бага тохарца, муха ду цуьнан хьал, муха ю цуьнан нана, нана копи ю, ненан копи ю йоӀ. Иштта да, цу белхаш царний хьажа везаш, дуса дезаш ду динаца дерг. До къамелаций, деш долу къамелаций, тӀаьхьарчийн долу йовлакхций дуссуш дац динах дерг. ТӀаккха. Иштта цундела и сагатдар, вай ма-аллара, и бала кхачарра, иза йоӀанна хилла ца Ӏаш, йоӀанна гатдина ца Ӏаш, кӀантана гатдан дезаш ду иза. ХӀунда аьлча и хьан кӀант валахь, и хьан ваша валахь, и хьан цхьаъ, со мила хир ву кхин, и милла валахь а, и цо хьан ялийначуьнца хуьлуш болу юьхькӀам балахь, юьхьӀаьржо ялахь, иза хьуна чу кхочуш ма ду. Хьох хьакхалуш хӀума ду иза. Кхечу агӀор аьлча, иза, и хьан ялийнарг ас сайна ялош, со реза хилчахьана, бохуш цхьа гуттар а шайн дагахь дика да-нана хила гӀерташ долу, хила дас-нанас а муха олу, уьш реза хилчахьана. Иза кӀантана а олу, йоӀана а олу. Уьш бу баха безаш, уьш реза хилчахьана суна мегаш ду. Мага дезаш дац иза. Уьш реза хилчахьана мага дезаш дац. Уьш реза а боцуш де бога а дац, уьш реза хилча тоъ дезаш а дац хьо. И бисинарш а бу реза хила безаш цигахь. Бисинчеран а ду цигахь хьакъ, реза хила, реза ца хила, хӀунда аьлча церан гергарлонаш хӀотталуш ма ду хӀокхахь. Цу йоӀ цӀерачаьрца гергарлонаш хӀокху хьан цӀерачеран лело деза, вовше дӀаса дика вонехь бахкага, муьлхха чӀагӀур йоккхур йолу цӀе, хӀокхарна, вукхарна, массарна юкъара хӀума ду иза, хьан гергарчеран. Массо а реза хир вовшийн. Массо а реза валур вац. ТӀаккха и цундела и хьайн коьрта йолу и хьал, и реза хилар, и цу кӀантана тӀехь ду. Вай ма-аллара, мел чӀогӀа ойла еш хилча, мел кхетам хилча, цуьнан дерриге нах чулацам ца хуьлу цуьнан. Дерриге нах чулацам, дерриге нах кхетам шен хила безаш агӀора ца хуьлу цуьнан цкъа, цундела цига хьажа везаш, куьйгалла дан дезаш хуьлу цу воккхача. ТӀаккха и гӀуллакх вай кӀант агӀо ерг, йоӀ агӀо ерг делча хьенан карло, дукхахьолахь зударшийн карло. ТӀаккха галдолу цундела цул тӀаьхьа. Цу зударша и нийса, и зударша и харжам бо, но церан шайн кепара ю бакъонаш цкъа и харжам беш. ШолгӀа, вай буьйцу кхетамаш, уьш божарий боцуш болу зударший мичара хир бу иза? Зударший бац и кхетам, ша и нийса харжам ба. ТӀаккха цара шайн хьекъал кхоччуш агӀор доккху, ахча, сом, кхидерг ца хаьа суна, цу агӀор бо и харжам. ТӀаккха иза авари хуьлу цунах тӀаккха вуьшта агӀор ма-хиллара. Цундела хӀара тайпа дерг, иза чӀогӀа лазаме лаьтташ дерг ду. И лазаме лаьтташ хиларна, тохара дийцира вай, цу хӀуманна сагатдар, и цу деккъа цу адаме диллина латта дезаш дац иза. И цуьнан чуьрачеран, цуьнан уллерачеран бала кхача безаш долу хӀума ду. Ялийна вац и, бала кхача безаш бу, юххерачеран гӀо дар, дӀасахьажар, цхьаъ дар, хьанал доьзна ду, йоӀ ца карош ду, лах тӀаккха. Ва яло ца лаьа бохуш бахьанаш хьийзош ву хьан яле, дӀахӀоттае тӀаккха. Лаьий ца лаьий дите. ТӀаккха реза вацахь, хьан реза верг юха шолгӀа ялор ю ахь. Тхо реза дерг оха дуьххьара ялийна, хӀинца хьо реза верг хьайн шолгӀа ялор ю ахь аьле, хьан яле, дӀахӀоттае. Иштта да. Марех ца лов яхаш, я кху цунна. Иза дӀало-кх, кӀантана деш дерриг ду, кӀантана деш долуш. Цунна ца. Иза реза йоцучара дӀалуш ма хуьлу. Реза йолу меттиг лох, масана реза йоцуш дала, тӀаккха реза йоцуш дац, и цуьнан деккъа вай дуьйцуш долу кхин кхетам бу. ТӀаккха дӀало цхьана мигир йолу меттиг хьажа хьажийна. Иштта да, иштта цу кепара вайна юкъахь лелаш хилла а ду иза. Иштта цу кепара вайна юкъахь хилла ца Ӏаш, до пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, замангахь цхьана иштта лелаш хилла а ду иза. Пайхамаран хӀусамнана Хадижа кхелхинчу хенахь, цуьнан зало кхечу зудчо кховдийра. Шена ца кховдийра, иштта хьенех, минех ваьлла хета хьуна зало аьлла. Цуьнца бала кхечунна кхечира. Иштта хилла и цу заманашкахь, вайна юкъахь иштта лела а лелла иза. ЦӀе еана зуда елахь, цуьнан зударш сагатдой цхьа агӀо нисбеш, тӀаккха ялийна, йитина, я ялоза хан тӀех иккхина цхьаъ валахь, цуьнан сагатдой, кхин гуттар а ца торий даьлча, и вай ма-аллара, и забар йоцуш боккъал хилларг ду-кх, и гуттар а хан тӀех иккхина воьдуш валахьа, тӀаккха шаьш хьовса а хьовсий, шаьш реза дерг хьаялайо, боккъал дӀахӀоттош хилла ду-кх иза. Иштта лелла ду-кх вайна юкъахьа, хьаялайо, дӀахӀотто, хӀинца хьайна лахь реза хила, хьайна ца лахь реза ма хила, хӀара хьаялийна хьуна олий. Иштта бала кхочу вайна юкъахь лелла, лелийна, лардина ду уьш, тӀаккха. ХӀинца и бала ца кхачар ца довзар ду? Ца довзар, ца, суна ца довзар, ца девзаш берш хир а бу, делахь, декъ цуьнах ду ала генара ву хета, хӀунда аьлча цхьа неӀ тӀе чӀагӀчарна со ваьлла бохуш болчу кхетамо дӀадаьхьна тӀаьхьарчу хенахь вай талхийна долу хьал цу хӀумано талхийна. Шен чуьрчуьнца бала кхаьччахьана, шен чуьра гӀуллакхе хьаьжчахьана, и кхидӀа арахь долчуьнца сан гӀуллакх дац, сан бала бац бохуш долчо. ТӀаккха. Цундела и хьал ду сагатдан дезаш дерг, чӀогӀа лазаме дерг. И вай хӀокху юкъахь ма-аллара, ахь и шен рагӀехь дан дезарг ца дича, цуьнан хуьлуш йолу тӀаьхьенаш уьш тӀаккха цундела вон хуьлу, чӀогӀа ирча хуьлу цуьнан хуьлуш йолу тӀаьхьенаш кхидӀа. И тӀаьхьенаш вай ма-дийццара, я и хан дӀайоьдуш, Ӏасаллица дӀабоьлху уьш, я тӀаккха тӀаьххьара и хан дӀа ца йодахь а, деш дерг нийса харжамца ца до цара, нийса метте ца кховду, нийса харжам ца бо, тӀаккха аса дерригенах хуьлуш йолу тӀаьхьенаш иза цуьнан шена кхочуш, чуьрчарна кхочуш иштта кхидӀа. ТӀаккха аса чуьрчеран дакъа хилар цу хьокъехь аьлча, ваха везарг ша ву, и реза хилчахьана, я яха езарг и ю, и реза хилчахьана аьлла, мага дезаш дац иза. Я мага деза, цу гигархошна мотт дезаш а дац иза. Шен Ша реза ву хӀокху меттиган, со реза хилчахьана дита иза аьлла хила дезаш дац иза. И цундела цхьана агӀор аса кхетам тӀехьа болх бан безаш, цу кегийрхошца хеннахь дуьйна бан безаш хуьлу, аса кхетаман къера хир болуш, хӀунда аьлча ирвелла волу жима стага, тӀаккха лаха ца лаха аьлла чуьра ваьлча, кхин дам ма ца хуьлу цуьнан, шен луъург чекхдоккху цо. ТӀаккха чекхдаьккхича тӀаккха тӀехь хуьлу цунах иза. Амма и хила дезарг, хила дезарг аьлча, и чуьрчарна а дакъа цу хӀуманах дуй кхета, и кхетам а, и хьалхе дуьйна бала безаш бу цуьнан, цундела. Шен дерг, шен луъург чекхдаккхар бохуш тӀехь ира ца валийта, и кхетам хьалхе дуьйна бала безаш бу цуьнан. И кхетам пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар лара а муха бина? Пайхамар дуьххьара ша хӀусамнана ялочу хенахьа, Хадижа ялочу хенахьа, Хадижас кховдийнера-кх захало, даийтинера-кх, и захало шена даийтича, пайхамар хӀун дира? Пайхамар хьал долуш стаг ю, сий долуш тайпана ю, иштта, вуьшта ю, дерриге а агӀон ша реза ву, дика ду, чекхдоккху вай ца элира. Пайхамар хӀун дира? И ерриге дика агӀонаш юй шена гуш доллушехь, ерриге дика агӀонаш йоллушехь, ша 40 шаре ваьлла, шен, аьлча, 40 шаре дацара. Жима стаг валахьа, хӀун дика ду, жима стаг вара-кх иза. И шена ша реза ву аьлла мах хадийна и чекх ца доккхуша, пайхамар шен ден вежаршца цхьаьна дагавелира. АхӀа, иштта дилча. ТӀаккха жима а вацара. Делахь цо иза шен ден вежаршка диллира-кх. Иштта, иштта захало ду, реза дуй шу? Вай реза муха дац? Реза ду дера аьлла. Цара тӀе куьг яздича, тӀаккха пайхамар дуьллу, тӀаккха реза далахь тӀедоьлху вай аьлла. ТӀегӀо цига дистхила аьлла, захало эцна бахийтира. Кхин захало хьакховдийна доллушехь, хьакховдийна меттиг, ахчанца ю, сий, тайпа, тукхам, лаккхара тӀегӀан тӀехь доллушехьа, тӀаккха пайхамар шегара сацам ца беш, шен и сацам цо ца бар хиллехьара, сан дега-нене аьлла хиллехьара, оццул цецдуьйр дацара. Да-нана дац, ден-да, ден-нана дац, ден вежарий. Ден вежарий балахьа, уьш реза буй хьожур ву, уьш реза а боцуш-м дийр дац. Уьш реза балахь, сайн чуьрнаш и боху, декъа ден вежарий боху дац, шен чуьрнаш, шен уллернаш. Реза буй кху захалон, кху меттиган, бу, тӀаккха до, бац, бацахь тӀаккха ца доккху. Ӏад дуьту-кх иза. Вала ца гӀерташ. ДӀахадо-кх аса, дӀадерзадо-кх иза. И ду цундела, цуьнан шен оцу хӀуманна къера хир волуш кхетам ахь шен хенна чу ца биллахь, я хьалхе чу ца биллахь ма, юха кхуьнан тӀехьа-м, хан тӀекхаьччул тӀехьа-м тӀехьа ду. Цхьана хӀуманна меттахваьллачул тӀаьхьа, тӀаккха ца сецало, я хьайн дерг хьоьга чекх а ца даккхало. Ахь бехк хьалхе дуьйна ахь хьайн хаа везаш хоржуш хаийнехьара, хир дацара-кх, деана хир дацара-кх цу тӀе. Ахь хьалхе дуьйна хьан бала кхаьчнехьара, хьалхе дуьйна ахь терго йинехьара, деана хир дацара-кх цу тӀе. И ду вай дуьйцуш йолу тӀаьхьалонаш. И хӀора а шен рогӀехь дерг ахь ца дича, тӀаьхьа тӀедогӀуш дерг а тӀекхаьчна даьлча, хьоьга важа нис ца дало, и тӀаьхьа даьлла. Цуьнан хан дӀаяхана. ТӀаккха хӀара хӀинца юха метта ца дала дало хьоьга. Юха хоржуш ца хаа дало хьоьга. ТӀаккха хӀинца хилларг, хӀинца ахь бехк цига ма билла, бехк ахь хьайн дан дезарг шен хенахь ца дарна цига билла дезаш хуьлу бехк. Ахь хьайн хенахь дан дезарг чекхдаьккхинехьара, хӀара кху тӀе деана хир дацара-кх иза аьлла. ТӀаккха, масала, и хан дӀаяхийтинарш бац. Да-нана. Да-нана. И кӀентан агӀор хан дӀаяхийтина цара, и йоӀан агӀор хан дӀаяхийтина цара. Цара дан дезарг хӀун ду, тӀаьхьа биссинарш. ХӀинца дан хӀума дан дац, хӀинца хилларг хӀугу-кх аьлла дац. Иштта. ХӀун дан? Хан дӀаяханехь, дан дезарг дан деза, захало чекхдаккхар. Хан дӀаяхар ша хӀума ду, амма залор цхьа агӀо, йитчул агӀо хьалаьцча-м, хан дӀаяханехь куьйгалла дар тӀехь ма ца дисний. Дина дац цхьа зало дан деза тӀаккха. Сагатдан деза цу хӀуманна. Иштта дӀа дуккха ю цу хӀуманна агӀонаш, и цунах боьзна болу лазамаш беха бу. Вайна юкъахьа цу гонда хуьлуш болу, хуьлуш йолу тӀаьхьалонаш, цунах доьзна долчух хуьлуш йолу тӀаьхьалонаш, уьш дуккха ду. Цундела хӀокхахьа масал вайна, кху Хадыр пайхамар Муса царний лелларга, шен ша хьажа-хьажийна, ша урхалла дира-кх цо, куьйгалла дира-кх цо цу гӀуллакхана, йоӀ дӀаяла еза, захло дан деза аьлла. Ша сагатдира цо цу захлонна. Ткъа кхин лазаме дерг аьлча, и да-нана ца хуьлу кхечу и захло дан дезий ша хууш. И дан хан тӀекхаьччий хууш, и дан оьший хууш, и йоӀ ялахь, и кӀант валахь, цу захлонна сагатдан дезий. Ца хаьара аьлча, тамашийна а хуьлу иза. Хаа ца лаьа-кх ма-дарра аьлча. ХӀунда аьлча кегий хилаза шаьш ца хилча, царна ца хаьа хӀума а дацара иза. Ца хаьа меттиг а бацара цигахь кегий шаьш хилла чекхбевлла хилча. Хаа ца лууш я кхета ца лууш, иштта бӀаьргаш къовла-кх. ТӀаккха и бӀаьргаш къовлар, и даста а ца ло, и бӀаьргаша цу кӀанта я цу йоӀа ца хаьа суна. Ва ялае шена аьлча, ялайта шега аьлча, я яхийта ша аьлча, тӀаккха кхета ца гӀерта. Иштта дех дӀадоьлху уьш, цунна хуьлуш йолу тӀаккха тӀаьхьаленаш. ТӀаккха цул тӀаьхьа кхидӀа хуьлуш йолчу тӀаьхьалонаха ахь цхьанна бехк била меттиг бац кхузахь. Ахь цхьа а бехке ван везаш дац кхузахь. Айхьа куьйгалла цу хӀуманна дан дезаш долу ца дарал совнах. ХӀинца и ахь бехк дайина, ас дерригенах собарах боха а боьхна, цу кегийрхошка, и йоӀ ялахь, и кӀант валахь, и хьан тусийча, хьан хаийтича, тӀаккха а цу хӀуманна са ца гатдеш, тӀаккха а и тӀехдалийтина, цул тӀаьхьа цига хӀуъа хиллехь, и йоӀ ялахь, и кӀант валахь а, цаьрга шайга диллича, и лардаккха кхин дерг хӀунда, вай бохур далахь а, амма цаьрга хӀума бахале хьалха цу чуьра да-нана баха дезаш ду иза. Шу мичахь дара, шу хӀунда ца кхечира бала? Вай, хӀокху тӀе кхаччалц ялае аьлча, яхийта аьлча, хӀара цхьаъ дожжалц ца Ӏийра шу? ХӀинца хӀун де боху аша? Шай, шаьш йина йолчу ледарлонна хӀинца кхин верг бехке ван ма гӀерта. Хьекъал, тӀаккха кхин йолу агӀонаш сов йовларна, цаьргара гӀалатло йоьжча, кхузахь хьалхара бехке берш и дай-наной бу. Вай ма-аллара, шен хенан са ца гаттина. Дешарна сагатдо, балхана сагатдо, хӀусамна сагатдо. И дерриге царна оьшуш а дац. Ас дерригенал хьалхара оьшуш дерг ду царна. Масала, шайн хенан чу берзабар. Ас цуьнан са ца гатдо. ТӀаккха цу агӀор яьлла йолчу ледарлонна, царна даккхахь тӀехь дечиг даккха, уллург лаьттах волла, тӀаккха дӀахуьтту и да-нана верг, и дехой берг, и ца хаьа. И цу дехой, и цу ден вежарий, кхана шайна тӀе эхь деана аьлла, холчухӀуттур балахь цхьана агӀор эхь да. И эхь далале моьттух болу безаш бу уьш. Эхь деача, хӀинца тӀера эхь дӀадаккха деза аьлла, корта баккха, я цхьаъ лаьттах волла ара бовлале, хьалхе болу беза ара, захало дан деза хӀокхахь, эй, аьлла. Шайн ваший доьзал и балахь, шайн, ца хаьа, кхин чуьрнаш балахь а, цигашхула чу эхь дагӀахь, и эхь соьх хьакхалур ду аьлла хеташ верг вац, иза и эхь далале меттах вала веза. Эхь деача хӀинца цхьаъ лаьттах волла ара а ца волуш. И цхьа лаьттах волла а ца дезаш дӀадоьрзур дара, и эхь далале, ахь шен дерзо дезарг шен метте, шен хеннахьа дӀадерзийча. И дерзош дац. Цуьнца бала кхочуш бац цу баккхийчеран, цу дай-наной, цу дехой а, тӀаккха. КхидӀа хуьлуш йолу тӀаьхьалонаш, уьш хӀумма хастаме ца хуьлу. Амма цигахь бехк, цунах Ӏовша беза лазам, иза цу кегийрхошна кхочу юха. Ахь дика ойла йича, церан уггар тӀехь бу бехк, уггар тӀехь бехке берш уьш бу цу дерригенна юкъахь. Уггар тӀехь бехке бан безарш уьш бу цу дерригенна юкъахь. Кхин кхетам, кхин хьекъал, кхин лела, кхин дан дезарг ца хиъна болу и баккхийнаш бу цига. Хьалхара бехке, жоьпалла бан безарш. Иштта дӀа, кху гон дӀа, и лазам ма чӀогӀа беха бу вайн юкъахь. ЧӀогӀа генна дӀа ду цу гон дӀа хьийзарг, цунна тӀаьхьалонаш хуьлуш долу питан, хуьлуш болу бохам я Ӏасал, боьхал и дерриге. Дика ду. И Къуръан чуьра далил дара, йолах хӀума яла мегаш хиларан. Цул тӀаьхьа: «Ва амма суннату», ткъа суннатера, хьадисера далил аьлча, Ӏан Ӏаишат дуьйцу, къалат, цо аьлла, Алла реза хуьлда цунна: «واستأجر النبي صلى الله عليه وسلم وأبو بكر», Абу Бакра, пайхамара йолах лецира, «رجلا», стаг, «من بني الديل», Дил тайпанах, «ثم من بني عبد بن عدي», цул тӀаьхьа Бану Ӏабд ибн Ӏадий тайпанах волу, «هاديا خريتا», аль-Хиррит мила ву, кхуза вуьйцуш волу, «الماهر بالهداية», говза некъ бевзаш волу стаг лецира цара, до хӀиджрат деш боьлхучу хенахь. Мах белла шайна иштта некъ гойтург аьлла, некъ бевзаш волу стаг лецира цара. Цунах вайн билгалдолург, йолах хӀума эцар, йолах аренда хӀума ялар я йолах хӀума дайтар, йолах цхьаъ хьайн белхало лацар, и мегаш хилар. Ӏан Аби ХӀурайрата дуьйцу, Алла реза хуьлда цунна, Ӏан Наби саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къала, пайхамар элира аьлла: «قال الله», Аллах аьлла: «ثلاثة», кхоъ ву, «أنا خصمهم يوم القيامة», къематдийнахьа со цуьнан довхо хир волуш, боху. Хьан боху иза? Аллах боху. Аллах ша хир ву оцу кхаанна довхо боху. Муьлха кхоъ ву уьш? «رجل أعطى بي ثم غدر». Сан цӀарца, сан дуьхьа, соьца хӀума а елла вовшийн, цул тӀаьхьа ямарта ваьлларг. «ورجل باع حرا فأكل ثمنه». Маьрша стаг лай ву хьуна аьлла, цхьана кхечунна лаца а лаьцна, дӀа а воьхкина, цунах мах биънарг. «ورجل استأجر أجيرا فاستوفى منه ولم يعطه أجره». Шена болх бан йолах мехах стаг лаьцна, цуьнга болх байтина, цуьнан богӀу мах дӀа ца белларг. ХӀокху кхаанца довхо ша хир ву хьуна боху. Пайхамар ца боху, Аллах боху. Пайхамар аьлча а дара иза, кӀелхьарвала хьуна некъ боцург. Амма кхузахьа Аллах ша боху. Ша ву къематдийнахь хӀокху кхаа стегаца дов кхайкхон верг. И хӀун де ду? Кхин цкъа а Аллах вахана гӀур воцуш я цул хьалха вахана а воцуш кепара Аллах оьгӀазвахана долу де ду. Цу дийнахьа хьоьга дов кхайкхор ду хьуна ша боху Аллах хьоьга. Церах хӀара тӀаьххьара дерг, уггар лазаме дерг я хийла дузуш дерг, йоллах, мехах хьайна болх бан стаг лаьцна, болх бина ваьлча, цуьнан йогӀург, цуьнан цу балхах догӀуш дерг дӀа ца далар. Цу тӀера эшадар хуьлу иза, и чу сецадар хуьлу иза, и тӀехь теттар хуьлу иза. Башхалла яц. ТӀехь теттар далахь, айни. ДӀалуш ду цо, амма уьш цхьа. Хьайн до, масала, дац кхо. Цунна дӀадо. Цуьнан уьш вац, вац. Масала, хӀинца муха ду хӀинца вай хенахь? Ахь хьуна цкъа хьатасалц хьакхочуш ма дац иза. Дуккха а шайн карти царна ахьаш дӀало. И цара картица ахча дӀаделча, цхьа кхечу фирмана дӀадоьду иза. И фирма хьуна хьатасалц, мел хьакхочуш дац иза. Сан Делан къинхетамца нисдала дац и хӀуманаш цхьа дӀа ца луш. Аса хӀун боху, цара суна хьатасалц, мел хьакхочуш дац и ахча. Аса буччах баьлча, и шадолу ахча вовшах кхечу даггара дӀадала ахча ма ца хуьлу иза. Хилла аса хӀун боху. ДӀа ца луш ахча ма вац. Цундела цу юкъа вуьйда бахьана цундела. Цунах, цу юкъара кхерамаллам ю цигахь, цундела цунаха и белхало дуьххьара дуьйна кхета везаш ду-кх цу хьолах. Иштта хир долчу хьолахна реза хилар аьлла. Реза ву, вац аьлла хьалхе хаийтина. А вуьшта кхечу хьадисехь, цу хьокъехь, цуьнан цу балхах даьлла хьацар дакъа а далале дӀадала дезар ду. Вайн дино тӀедожийна долу декхар. Оцу балхах даьлла долу хьацар дуй, и хьацар дакъа а далале цуьнан дӀадала дезаш ду цуьнан хьакъ иза ду. ТӀаккха хьайн тӀаьхьа дуьсур долуш, кхин хир долуш, хьайн белхан хьолашка хьаьжжина хьайн иштта хьал далахь, болх бан вола а волле, я дуьххьара дӀаоьцу белхало цу хьолах кхето веза. ХӀара тӀаьхьа диса а мега, хӀара хила а мега, кхин хила а мега, иштта. Мегар дуй, реза хир вуй аьлла. Барт бан беза-кх ахь, хӀокху кхерамах ларлуш, цу кӀел хьо вахар. И дезачу дӀа ямат хьаяьккхина сакъина йолу яри хьайо. А? Сакъина йолу хӀума хьаяьккхина дарий царна юкъа царна. Гелга хьан ял из хьакхар цорса. Из дийца? Из муха кхетий сама аба? Сакъина йолу хӀума хьаяьккхарий? Делан дуьхьа, Делан цӀарца. Цхьаъ дийр ду, я Делан цӀарца тешам белла, масане цхьа хӀума дина, цул тӀаьхьа цу хӀуманна хьокъехь ямарт ваьлла. Ца дина, кхочуш ца дина аьлла, кхуза ямарт? Ямарт де, хӀун ду иза хьаьжжина, кхочуш дан дезаш дара иза, я кхочуш ца дан дезаш дара иза. Дела шен дег де аьлла, ца дина. Дела шен ду дер ду аьлла дац. Хьуна Делаца чӀагӀо йина, я Делаца дуй а буший? Цхьана агӀор, иштта цу кепара дина-кх ахь и, айхьа тешам балар хуьлу иза, цу кепара Делан цӀарца, хьайн цӀарца а доцуш. Дина ахь иза, цул тӀаьхьа цу хӀуманна тӀехь ямарт ваьлла хьо. Делан цӀарца хьайх тешийна-кх ахь и адам кхечу агӀор аьлча, муьлхха хӀума далахь а, цул тӀаьхьа цунна ямарт ваьлла хьо. ТӀаккха и мах шен хенахь дӀабалар, мах бохуш дерг. Хьайн хенахь хьалуш бац цхьа а нах. Масала, сервисехь хьалуш ду. И царна. Шен хенахь хьалуш лар нислуш бац. Барт бе боху цо. И царна ду. А? Иштта, цундела цу вай хьалхара аьлларг ду-кх, ахь хьайн хьаллан белхало дӀаоьцучохь дуьйна хьайн хьолах кхето веза муха ду. Хьайн иштта хир долуш ду уьш, муха хир долуш ду. Сиха хьал долу алала цаьрга? И барт бичахь дӀадоьрзуш ду, дуьххьара мал белхало дӀаоьцучохь. Реза волуш. Ма хилий тӀаккха? ТӀаккха цу юкъа и ларло вуш вац, боху хилахь. И мах белхалочун дӀа ца балар, и балар бохуш долу цуьнан йоккха меттиг, Йоккха меттиг, цуьнан боккха меттиг хилар билгал мичахь долу вайн, вайн массарна девзаш долу дийцар. Цхьана хьекъа вахана волу кхоъ, цара цига дина долу доӀа цул тӀаьхьа. Цхьаммо шен цхьа хьал, вукху важа хьал, цу кхааннах цхьаъ вара-кх, цо динарг хӀун дара, Цо дина долу доӀа, я цо ша цкъа динарг хӀун дара? Шен механа стаг лаьцна болх бан. Цо болх бича, цуьнан алапа дӀа а ца луш, дӀавахийтинера цо иза. Хьан да шен цхьа а ма яц, цхьа гӀуллакхе хьажа аьлла. ТӀаккха цул тӀаьхьа цуьнах яьлла йолчу санах шен балха тӀе а дахийтина, цуьнан дӀа ца деллалуш цу алапаха, цуьнан шорта жа гулделлера-кх, шина лома юккъехь дӀалатта ца доккху жа вовшах кхетта. И дерриге гулделла долу жа цхьа хан яьллачу хенахь важа тӀаккха хин ца лур дацара теша аьлла, шен сом эшначу хенахь хӀокхуьнга хьадеха вогӀу, и хьадеха веача хӀокхуьнан шен дерг хьала а летта ийман агӀор. Цо олу: «Аса шина лома юкъахь долу и дерриге жа гой хьуна го, и ша дерриге хьан дукха волу хьуна, хьаийца хьуна». Иза дала дезаш ма вацара цунна, вацарий? Ца хаьа суна. ТӀаккха вукхо дӀавалахь, со вела а ца вуьйш. Вуьшта аьлча, со приход ца етташ. Сан ахча хьалон бах ас соьга, леладо ахь бах хӀокхо соьга. Вукхо ша ма ас хьо воьлуш. И ша дерриге аца хьуна ас дӀа ца делла долчу алапах дебна рицкъ ду шен, уьш дӀадигахь дерриге хьан ду уьш бах. ТӀаккха хӀокхо доӀанехь бах: «Валлахи, цхьа а хӀуманна бухам ца йитира хьуна цо шена. Ша дерриге а эс дӀавахана вуш боккъала». Цхьа устагӀ, ши устагӀ, мехий бен ма дац кхо динарг мел дукха масала хилча. Важа дин шина лома юккъе дӀалаьцна болу жа мел хила, и ша дерриге а эс. Хьо ба а дера хӀур ду-кх, важа ша дерриге а эс дӀавахана. И ша динарг хӀинца, и хьайн дуьхьа далахь, я АллахӀ, тхох бахьана хьалха даха аьлча, дӀабаслу-кх цул тӀаьхьа. Ойла йой, и Далла гергахь моццул йоккха Ӏамал ю иза тӀаккха. ХӀа, и иштта дар оццул Ӏамал елахь, цуьнан къа муха ду тӀаккха? Къа кхин муха хила деза, АллахӀ ша хьан доху ву бохуш хилча? Хьажат, кхин, хӀинца оццул дина долу дакъа кхин а ву, шиъ а ву, тӀаккха и меттиг тӀул барий царна, тӀул дӀабеллуш дан. ХӀинца цара дина долу дакъа, АллахӀ цу хьолехь жоп делла царна, хӀинца тӀаккха суна, тӀаккха малах бусулба саг ву, ши иштта доӀа дича, хӀинца цу хьолехь АллахӀ цунна жоп дала деза аьлла ма дац, дац и царна санна. Дала деза аьлла. Масала, дац царна хилла-кх цу хьолехь циггахь. Дала йиш юй, кхин хаттар ду-кх. Дала ца мега тӀаккха. Дала мега. Цу хенахь царна бен хилла хӀума, хуьлуш хӀума дац иза цу хьолехь жоп далар. Ну, хӀан царна кхаъне, царна хила, шинне а царна кхаъне а ма хилий цу хьолехь жоп. Ну, кхаъне, кхойттанне хӀинца хила йиш яц жоп тӀаккха. Цу хьолехь и хила йиш ю. ТӀаккха, масала, иштта дина долу доӀа. ХӀинца, масала, хӀинца суна хӀинца дагадийча, хӀинца ас иштта доӀа дича, хӀинца суна окху хьолехь, хӀинца царна санна, хьолехь жоп дала дац. Хуг ду-кх аьлла, иштта ойла йо. Вуьшта хьайн дахарехь хила хилийла, цхьа доӀа дина цу хьолехь жоп дала. Суна хила масийтта. Цу хьолехь и. Дуккха ца йолуш хила мо. Дуккха ца йолуш хила. Дуккха ца йолуш, хӀун цу хьолехь хӀума даг ца долуш. Вуьшта АллахӀ ша ца боху, ворхӀ стигал тӀе ваха вуьсу ша. Соьга доьхуш мила ву цунна жоп лур дара ша. ВорхӀ стигал тӀе? Вай, дуьнен стигал, ворхӀ стигал боху ша. Цигахь хьанца дехханчунна ша жоп лур ду бара цу тӀаккха. Миллиардами нахана жоп лур йиш йолуш ву оцу шен. Ас хӀун я да, царна цу хьолехь делла и жоп, хӀинца со, хӀинца цара санна ас доӀа дича тӀаккха суна и цу хьолехь дала деза-кх и жоп, аьлла, иштта ойла хила еза сан, аьлла. Кхета? Вахе просто так доӀа деш бу хьан? Вахе дагара доӀа деш ма ву хьан, тешам хьажана хьан жоп лур. Цунах кхийца дац, хьан цара деш дерг дац, иштта царна доӀа ма дац, ахьа хьайн цхьа йина дика Ӏамалан тӀера. Иза, я АллахӀ, хьайн дуьхьа хила елла, иза цу хьайн дуьхьа елла. Иза дац ас исламийн дуьйцуш дерг. Иза дац ас дуьйцуш дерг, дац. Ахьа цара ша йина йолу Ӏамал иштта хьайн дуьхьа, я АллахӀ, хиллехь, иштта и меттиг, и тӀулг тхайн дуьхьал дӀабаккха аьлла диний цара, нийса дагадогӀий суна? ТӀаккха хӀинца суна муха масала дагадогӀу? Ас иштта доӀа дича хӀинца сайн цхьа йина йолу Ӏамал, иза, я АллахӀ, хьан дуьхьа иза хиллехь, суна окху хӀуманна иштта аьлла дехачун суна жоп да аьлла. ТӀаккха сан кхетам суна хӀинца оццарна цу хьолехь ма хилийла иза, суна хӀинца кху хьолехь хӀума ду-кх иза аьлла, иштта ойла хила еза сан. Кхетий? ХӀунда ца еза? Мацалла деш ду хӀокхахь ца. Ну, хьанна ховда, къематдийнахь суна АллахӀа да дика дерг дӀадилла, я суна бала юхатуха мега, я окху хьолехь хӀума ас кхаъ Мега дерг кхин хӀума ду, мега. Мега дерг кхин хӀума дай. Хьолехь жоп дезаш ца хилча, а дехар дан доьхуш ду иза. Ма жо къематдийнахь жоп дезаш доьхуш ма дац, а доьхуш дерг. ХӀинца жоп дезаш доьхуш дац, а доьхуш. Ну, ду. Ду, да, ас тӀаккха и доӀа дар ма ду аса цу доӀанаш юкъе дац. Иза билгалдаха кху хьолехь сайн иштта. ХӀуг дацар де. Иштта нийса хуьлу? Иза сан дерг дара. ХӀун иза сан дерг дара? Аса масала суна, окху хьолехь суна, шайн доӀан жоп хилийта, иштта ловш ву со, тӀаккха ас иштта доӀа лоха а лоху, иштта доӀа ло-кх, масала. Муха лоха а ло, мича? Ну, иштта лоха а ло аьлча дац, иштта хӀинца доӀанаш юкъе. Меттигаш ма бий хьуна, догӀа догӀуш хуьлу, мархи баттахь хуьлийла иза иштта аьлла дац. ХӀинца малах доӀа дерг дара, суна окху хьолехь АллахӀа жоп лург долуш аьлла, масала, ас хӀинца я доӀа дина. ДӀахьо. Иштта аьлла. Вуьшта догӀа догӀуш кхидерг, цо хьайна дина долу доӀанна хуьлуш дерг хӀун ду? Жоп. Мац? Мац ца делла. Иза аццехь. Мац ца делла. Кхо далинчун хьуна жоп ло меттигаш ю иза аьлча, и бохург ма дац, хьуна хӀинццехь жоп хила деза цунах. И жоп хир ду, амма и хьуна хӀинццехь хир ду. Ма ца боху, жоп ло меттиг ю аьлча, цигахь кхечу дешаг хӀинццехь хилуш ду хьуна иза бохург ма дац иза. Маццехь хиллехь хӀуг ду-кх иза, оха дуьнен чу хӀуг? Жоп хир ду-кх. Кхуза хьан. Да, цундела хеташ ма ду ас оха дуьнен чу я, Адам, Адам, ас цундела хеташ ма ду оха дуьнен чу я, да, иштта дац кхаа мин. Вай цунна жоп далар бес. Жоп хиларам ша ду хьуна, доӀан жоп луш чун меттигаш аьлча, цига сатуьйсуш дерг, цига дуьйцуш дерг, амма дехна долчу хӀуманна жоп далар ду. Оха дуьнен чу. Ага. Мо хьарам яа ма юуш валахь, ва дац цунна е доӀан жоп, а? Ду. Ца олу суна. Ца лаьа тӀекъаьллина ду иза, или бахьана ду иза ца лаьа? Башулю абошин. И хузайн цӀа хьарам ма юуш, хьуна лур дац доӀан жоп, иштта ду-кх иза, дуй? Или бахьана ду иза? Цхьана а олу дац, дац? Хила йиш йолуш дуй, хӀинца иза а юуш, жоп делла бохуш, кхетий ас? Цунна жоп луш дац, дац? Цхьана хьолехь. Жоп, вай дуьйцуш долу жоп, вай шиъ е кегийна дуьйцуш ду вай. Жоп вай дуьйцуш долу жоп, ахь дехнарг далар жоп дуьйцу, ахь ша доӀан жоп далар дуьйцу. Ша доӀан жоп далар, ма хьо милла валахьа, ас кхаанах цхьа жоп дан ма дай хьо. ХӀуъа хьарам далехь а и. Ша доӀа хӀун ду, доӀа хӀуъа Ӏибадат, Ӏибадат ду я. Хьо лахара барам къематдийнахь ялле дӀа доьдуш ма дай хьа. Хьо Ӏеса валахь, хьо милла валахь, дина долу доӀа, иштта цхьа ма долуш дуьйцуш дац цхьа. Вай дуьйцург, ахь дехна долчу хӀуманна жоп далар дац. И ша-ша даккха дезаш ду. А дехна долчу хӀуманна жоп далар аьлча, и кхин хӀума ду. Цуьнан хьарам дерг дууш валахь, цуьнан ца ло. Жоп хьо маца хуьлуш? Маца мило меттиге лоча? Дехчун жоп луш йолу меттиг аьлла. Хьо маца луш ду аьлла, иза вайн дац билгалдаьккхина. Деххага жоп. О, и ду. И ду, и ду, и нийса дерг. Массо а хууш ду хьуна. Массо а хенахь дац ас бан. Даггара. Ну, иштта сайн жоп делла, хьолахь жоп делла ма дуй. Иштта бакъалла цхьа, иштта кхийра кхийраш деш, деха. Ну, ахьа масала, Ӏа даггара дина долу доӀанца, Ӏа масала даггара дина долу доӀан, массо а цу хьолехь жоп хилий хьуна. Ца хилча чӀогӀа хала ду. Хастий. Аса хьадис хьо хастий дийча хӀума. КӀезбина вини. Хьачуш хьал вилха. Цо и доӀа ша муха хӀума ду, ахь кхуш долу Ӏад дуй, озош долу. И ду иза. Масала, миш до Микаили куьзган бӀаьрг бохо гӀерташ ву. ХӀокху чуьра дӀакхуш хенахь, Ӏад дӀалаьцна, соккхул озийча, дӀакхочуш ма дац хьайн цига. Ӏа мича кхуш ду, хьан Ӏалашо мича ю, хьаьжжина, чӀогӀа озо деза, Ӏа чӀогӀа озадаре хьаьжжина, и дӀакхаьчча, масала, хӀокху пена тӀе тоха гӀерташ валахьа, Ӏа гӀехь озийча, дӀакхочур ду хьан иза, амма чӀогӀа кхетар дац хьан иза. Я озаре хьаьжжина хуьлий цуьнан и дӀакхетар чӀагӀа? И ду доӀа хьан даггара хилар. Хьан даггара хиларе хьаьжжина чӀогӀа дӀакхеташ ду. И хьан даггара хиларе хьаьжжина чӀогӀа дӀакхеташ ду иза, и шен нис, шен меттиг лоцуш бу цо, и ду и хьан доӀа жоп далар, и хьан дӀакхачар. И хьан даггара хилар гӀийла мел хуьлу, и гӀийла мел хуьлу хӀара Ӏад озийначера дайлуш ду хьан, тӀаккха и хьан дӀа ца кхочуш, дӀа ма лестадо ахь, цига дӀа ца кхочуш хьайн чӀураш. Аса хуьлий масала, хӀинца ас ойла йича, дог тешо, хӀинца цхьа а шеко яц, ас сайн чӀогӀа даггара дина доӀа. Амма ма-дарра даьккхича, иза даггара дина а доцуш, хуьлу иштта. Даггара дина а. ХӀинца масала, сай ас ойла йича дац, хӀинца ас билггал цхьа а шеко йоцуш, ас даггара доӀа дина аьлла, ойла ю сан, амма иштта ца хила йиш йий иза. Даггара, хьуна даггара боху хӀун ду хаа хила йиш яц. Даггара боху. Цхьа бакъволу дац хӀинца и цхьа. Хьуна хьайна. Цу хӀумах тийша а тийша. ТӀаккха и луш верг АллахӀ волийла ховш. ТӀаккха цу ца лой, кхин суна дала ца а ваций ховш, и дехаш долу хӀума. ТӀаккха суна кхин муха хуьлу иза? Цу хӀумах тийша а тийша. И дехачун и луш верг АллахӀ волийла ховш, кхин АллахӀо ца лой, кхин иза дала ца а вац аьлла. Цу хӀумах кхин муха тийша ву? Я нийса тийша вац. Тоже даггара ду иза. Ну, цу хенахь, вообще, хьан кхин воккха меттиг а боцуш. Оцу цхьана чохь хьан хьой, кор, батарейка, цхьа хӀума хьан карахь. О, и ду-кх жоп. Ламел хаттара. Иштта нисделла цо. Кхин иштта нисделла дац цо. ХӀо? ДоӀа деш хӀума. И даггара де. И циг чохь санна иштта нисделла дац. И даггара. Ну, иза ма яа, ас дац, цхьаьна цӀа дуьйцуш до, и доӀа дац. Иштта малачу хенахь доӀа далуш ма дац, ас цхьаьна ойла ма йина, суна дагадогӀу хӀинца и меттиг дагайогӀу суна, масала, цхьа ма веа, и меттиг дагайогӀу суна, хьо хӀинца малачу хенахь хьо Ӏан хевшаш дац хьоьгуш, дан лугуш а дац иза, да, тӀаккха хьан даг ойла муха хуьлу, Ца Асланиг ас хеттар, хьан Асланиг аьлла суьйш. Хьайн хӀума тӀе ма Ӏоттаделланехь дина доӀа. Иштта нисделла ца цигахь. Дела, ша ду Ӏайза цецваьлла, со сой цецваьлла. ДӀадирза яхь гӀуллакх. ТӀаккха масала, со ца кхийтара хьуна, Аслан. Хьанна хи? Даггара ца хила йиш ю-кх иза, масала. Даггара, дерриг даггара ду ца хила йиш. Даггара дерриг ца хила йиш яц. Хьан даггара доцуш хила йиш ю. Сай, Аслан, сацаде. Зуби баруш хӀинца. ХӀинца обычный камера тӀехь ца долуьйту, хьайто ца долуьйту, я уму запись ючу. А, всё, Аслан, доӀа де, о, сой доӀа де, шу со, полицейский, тӀе вен. Права, хӀоьтт, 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 так, перевод я сам. Я, чу, цец вел, айдал вел, что жажан. ДӀадехьа а ваьлла. Шен камера, дела дехьа а ваьлла. Цуьнца волчу со права ши яьлла. Со сехьа а ваьлла, заводил, дӀавоьду. Со вала, Запись я шо вала. ТӀаьхьара цхьа маьждиг чу вахча ву со. Цара рубех цхьаьна ца вац. Ца вац. ХӀун дийр дара те цхьа? ХӀун дийр дара те? Школьнаш еш Ӏаш ву со. Цхьаьниг хеттина. Цхьа охранник. Вариант, я, вариант. Вахьдана чо вариант, я, ца. Шевел дахьал. ХӀун дийр дара те? Иштта вехаш ву со. Церан охранник ву иза. Тивер ма. А боксер ма вац ма. Вац, вац, боксер ма вац. О, хьалел, уьш чо, тхан тренировка ша цхьа дӀаволла лекхна, уьш со ор тренировка ша. Фу рюкзак хӀун дийр дара? Хьан сига бита? Хьан чу гӀой хьовгӀала ма. И уьллина ас, яла, ас и цхьа доӀа дина хир ду кхин, я Аллах, хӀун дийр дара те? ХӀо де сан, доӀа ма дуй иза. Иштта цхьа гуккхе левчу вахна вен со. Дагар дар дона, и дона. Хир ду кхин. Вариант я йицигахь. Из боккъал цу чу волуш, вариант яц. А? Германия. Мекка вара. Германия, асан поезд, хьавокх, хьавокх, рельсы да. Сойча, ламиш де чу ваьссина, влево хьала вона, ламиш де хьала ваьлла, юха лево, ламиш де вообще кхеташ, рельс тӀе воккхуш. Со цигахь сайн вехана, ханна а яц. Ас просто сайн доӀа дина. Цхьана дакъа оцу, иштта, хӀума вала. Шен хьавокху, сан беш тӀе куьртта йогӀу. Иштта, сопроводить ма ву. Ас ала ца ярийра ву. Иштта. ТӀаккха цул тӀаьхьа, وأما الإجماع, ва иджмаъ яр далил аьлча, йолах хӀума ялар, я йолах стаг лацар мегаш хилар. قال ابن المنذر, аьлла, رحمه الله: وأجمعوا على أن الإجارة ثابتة, Ӏеламнехан барт хилла хьуна, и йолах хӀума ялар, я стаг лацар мегаш хилар тӀехь. قال ابن قدامة, аьлла, رحمه الله: وأجمع أهل العلم, Ӏеламнехан, في كل عصر وكل مصر, хӀора махкара, замангара Ӏеламнехан барт хилла хьуна, على جواز الإجارة, йолах хӀума яла я стаг лаца мегаш хилар тӀехь аьлла. قوله, цул тӀаьхьа элира, الضابط الأول, хьалхара йолу бакъо цу хьокъехь, شروطها أربعة, цуьнан биъ бехкам бу. Йолах хӀума ялар, аренда хӀума яларна, и мега ца мега биъ бехкам бу цуьнан. وجملة ذلك, цуьнан чулацам, أن الإجارة جائزة, и йолах хӀума яла мегаш ду, لكن يشترط لصحتها شروط يجب توافرها, делахь и нийса хила, цуьнан бехкамаш ду кхочуш хила дезаш, وإلا وقعت فاسدة, нагахь и бехкамаш кхочуш ца хиллехь, церах цхьаъ муьлхха а кхочуш ца хиллехь, тӀаккха и мах бухуш бу, аренда хӀума ялар духуш ду, нийса лоруш дац. قوله, церах хьалхара болу бехкам хьахийра цо, أن تكون من جائز التصرف, цу тайпа мах шеца лело мегаш болчех хила везаш ву-кх иза. И бохург хӀун ду? لأن الإجارة عقد لازم, хӀунда аьлча и йолах хӀума ялар, аренда хӀума ялар, иза, и цхьана гӀо бен бохо йиш йоцуш болу мах бу, فيشترط أن يكون طرفاه جائز التصرف, аьлча шинне агӀон бохо йиш йолуш болу мах бу, тӀаккха цу шинне агӀонний, тӀаккха бехкам хӀоттабо, цу шинне и шиъ агӀо, иштта мах лело йиш йолуш йолу агӀо хила езаш ю иза. И бохург хӀун ду? وهو البلوغ, иза 15-ра валар, والعقل, хьекъале хилар, والرشد, нийса даьхни лело хууш хилар, والحرية, маьрша верг иза хилар, хила дезаш ду. Аренда хӀума цхьана беро еллехь хьекъал доцучо, я Нийса даьхни лело ца хуучо я лайно еллехьа, лоруш бац и мах. ولا تصح الإجارة من الصبي أو المجنون, тӀаккха и мах, йолах хӀума ялар мах лоруш бац хьуна, нийса лоруш бац хьуна, беро и бинехь, я Ӏовдалчо бинехь, أو السفيه, я сонтачо бинехь, أو العبد, я лайно и бинехь цу тайпа мах. لأن الإجارة عقد, хӀунда аьлча йолах хӀума ялар мах бу, ويشترط ما يشترط للبيع, йохка-эцарна хӀоттош болу бехкам хӀоттабо цунна, вуьшта аьлча, йохка-эцарехь болу бехкам бу цига лелаш. فإن عقد منهم أحد عقدا لا يصح إلا إذا أذن له الولي. ТӀаккха иштта и мах цхьаммо бинехь, لا يصح إلا إذا أذن له الولي, цу тайпа волчо цхьаммо мах бинехь, и вай йийцина агӀонаш волчо, цуьнан иза нийса ца лору, цуьнан велис пурба делла тӀечӀагӀбинехь бен иза. Жимачо, хьекъал доцучо, вукхо, вай вийцинчара цу тайпа мах бинехь. ТӀаккха, قال ابن قدامة, аьлла, رحمه الله: ولا تصح إلا من جائز التصرف, иштта мах лело, даьхни хӀума лело бигаш верг, дехьа вай дийцина долу. Иштта чо бинехь бен нийса ца лору и мах. لأنها عقد تمليك, хӀунда аьлча хӀума дола йоккхуш болу мах бу иза, في الحياة فأشبه البيع, дахарехь хӀума дола йоккхуш еш болу мах бу иза, فأشبه البيع, тӀаккха йохка-эцарах терра лору иза аьлла. И хьалхара бехкам бара. قوله, цул тӀаьхьа, معرفة المنفعة, шозлагӀа бехкам, цунах болу пайда бовзар, хӀун ду цунна дуьхьал луш дерг. فلا تصح الإجارة, йолах мах балар нийса ца хуьлу хьуна, إلا إذا كانت المنفعة معلومة, цунах болу пайда бевзаш хууш хилча а бен. حتى يمكن الاتفاق على استيفاء النفع, цкъа цу шинна барт хилийтархьама, и пайда кхочуш бар тӀехь, хӀун ду кхунах дан дезарг хаархьама, масала, ахь йолах белхало лоцуш валахьа, хӀун ду цо дан дезарг билгалдаккха дезаш ду хьан боху. Я хенаца хуьлийла иза, я балхаца хуьлийла иза. И къастам тӀаьхьа хьабогӀур бу вайн. ХӀоккхул ханнан белхало веза суна аьлла, я хӀара хӀума дан белхало веза суна аьлла, билгалдаьккхина хила дезаш ду иза боху. Цуьнан лур ерг а билгалъяьккхина хила езаш ю иза тӀаккха иштта. والعلم إما أن يكون بتقدير, и хаар тӀаккха, и цуьнан, и пайда хаар муха лору, إما أن يكون بتقدير العمل, беш болу болх билгалбаккхарца хуьлу иза. كبناء حائط, масала, хӀара пен бар сан ботт беш аьлла. يذكر طوله وعرضه, тӀаккха пен бу сан ботт беш аьлча кхачо яц иза. И пен моццул беха бу, моццул лекха бу, вуьшта аьлча, исламийн маттахь хӀун ду иза? Маса квадрат ю иза? Маса квадрат ю? أو حمل كذا إلى مكان كذا, я иштта хӀокхара дога дӀаяхьа езаш хӀара хӀума ю, хӀокхара дога дӀавига везаш белхало ву, аьлла. أو بتقدير الوقت المدة, я хан билгалъяккхарца хуьлу иза, كشهر وسنة, сахьташ, ду-кх вай, билгалдаккхарца. Баттан белхало веза суна, шаран белхало веза суна, аьлла, цуьнца мах бийцина. Баттахь хӀара кхул алапа лур ду хьуна. Ткъа болх хӀун бу, бес-бесара ду белхаш. Хьуна болх башха лаьцна хьо, хьайн билгалбаьккхина болх бичахьана ваьлла, амма дийнахь хӀоккхул сахьт долуш баттахь хуьлийла, масала, белхало аьлла. Иштта билгалдаьккхина хила деза иза боху. وعلى ذلك تكون الإجارة, тӀаккха цу тӀедоьгӀна хуьлу и йолах лацар. إما على وقت, я хенан тӀехь, ويشترط فيها معرفة المدة فقط, хенаца доьзна ахь лаьцна валахьа, тӀаккха цига хаа дезаш дерг ханнах дерг хуьлу декъа. Мацул ханнан болх бу, маса сахьтехь бан безаш бу, маса дийнахь. ولا يشترط معرفة نوع أو قدر العمل, тӀаккха бан безаш берг хӀун болх бу, и коьрта а ца хуьлу цигахь. Хенаца доьзна далахьа, бан безарг хӀун болх бу, иза коьрта а ца хуьлу. وإما أن تكون على عمل, я беш болу балхаца билгалбаккха безаш хуьлу и болх, ويشترط فيها تقدير العمل, цигахь тӀаккха бан беза болх билгалбаккха беза. ولا عبرة بالوقت, тӀаккха хан башхалла яц цигахь. А хӀоккхул квадрат ботта безаш пен бу, хӀоккхул квадрат Ӏакха езаш эмульсия ю, хӀоккхул квадрат дан дезаш, йотта езаш, йилла езаш бетон ю. А хан кхуза коьрта ца хуьлу. Хьо кӀирнах ахь и дахьа, ахь баттахь и дахьа, хьуна луш берг хӀокху балха хӀара мах бу аьлла луш бу ахь цунна. Суратул ула, хьалхарчун сурт, куц муха хир ду? Иджаратун Ӏала вакътин, хенаца белхо лацар. Иттафакъа Ӏамрун маӀа Зайдин, Ӏамра Зайдаца барт бина, Ӏала ан юаджжираху дараху яскунуха лимуддати санатин, шарахь, цунна, Ӏала ан юаджжираху, цунна шен хӀусам аренду яла, йолах цунна яла, шаран Ӏийр волуш. Фи мукъабили иджарин шахрийин къадруху 100 джунай. ХӀора баттахьа 100 джунай лур ду ахь аьлла, 100 сом лур ду ахь аьлла. Фа иннаха тасихху, иза тӀаккха нийса хуьлу, мегаш хуьлу, лианнал муддата маълуматун, хан билгалъяьккхина ю. Шо баттахь хӀоккхул аьлла билгалъяьккхина ду. Сурату сани, шозлагӀчун куц муха хуьлу? Иджаратун Ӏала Ӏамалин, белхаца белхало лацар, белха тӀехь мах бийцина. Иттафакъа Мухьаммадун ва Ӏалийюн, Мухьаммад, Ӏали барт бина, Ӏала ан якъума Ӏалийюн би бинаи байтин ли Мухьаммадин, Мухьаммадана Ӏалис хӀусам юттур ю аьлла, фи мукъабили уджратин, йолаха, къадруха 1000 джунайхин, 1000 соьмах. Фал уджрату макъсудатун Ӏалал Ӏамали, цу балхана Ӏалашо билгалъяьккхинарг и ял ю, ва лайсат Ӏалал муддати, цига коьрта дерг хан яц тӀаккха. ТӀаккха и мах дӀабелчахьана, оцу мехаха оццул йотта езаш ву, цо дукха хан яй, кӀезиг хан яй, и цуьнан гӀуллакх ду, хьо хьайн бийцина мах дӀабелчахьана ваьлла. Къала Ибн Къудамата, аьлла, рахьимахуллаху, вал иджарату Ӏала дарбайни, йолах хӀума ялар, стаг лацар шин кепара хуьлуш ду хьуна. Ахьадухума, цхьаъ, ан яӀкъидаха Ӏала муддатин, хенаца барт бина лацар, ас-сани, шозлагӀниг, ан яӀкъидаха Ӏала Ӏамалин, белхаца барт бина лацар, маӀлумин, билгалбаьккхина, ка бинаи хьаитин, билгалбаккхар муха хуьлу, пен ботта веза цунна, ва хиятатин, цхьа хӀума тега веза, ва хиятати къамисин, коч тега аьлла, ва хьамлин ила мавдиӀин муӀайянин, хӀоккхара ацций дӀаяхьа йиш хӀума яра аьлла. Фа иза кана ал-мустаъджару мимма лаху Ӏамалун кал хьайавани, джаза фихи ваджхани, нагахьа хьайба санна, шен болх болуш йолу, ша болх беш йолу хӀума елахь, и ахь аренда луш ерг, цигахь иза а, важа а ши агӀо мега хьуна боху. Лианна лаху Ӏамалан татакъаддару манафиӀуху бихи, хӀунда аьлча цуьнан шен болх бу, цуьнца ларалуш верг. Ва ин лам якун лаху Ӏамалун кад-дари вал арди, нагахь цуьнан, цу хӀуман шен билгалбаккхалуш болх бацахь, шен беш болх боцуш хӀума иза елахьа, масала, хӀусам я латта, хӀусам аренда лучу хенахь хӀусамо хӀума ма ца до, я латта далахь, цо хӀума ма ца до, иштта хӀума иза далахьа, тӀаккха цигахь лам яджуз илла Ӏала муддатин, хенаца бен ца мега хьуна иза аренда яла. Баттахь чохь Ӏаш шор мах бу, я шарахь чохь Ӏаш, иштта кхидӀа. Хенаца доьзна хила дезаш ду. Къала Ибнул Мунзир, аьлла, рахьимахуллаху, ва аджмаӀу Ӏала анна иджаратал маназили вад даваби джаизатун. Хьайба, хӀусамаш и мехах аренда яла мегаш хилар тӀехь Ӏеламнехан барт хилла хьуна, иза буййинал вакъту вал аджиру, болх бен верг, хан билгалъяьккхинехь. Ва кана Ӏалимайни, цу шинне хууш хилчхьана, биллази Ӏакъада Ӏалайхил иджарата, аренда мах бина долу хӀума, юбаййинани сукнад дари ва рукубад даббати, чохь Ӏаррах дерг, я цу хьайбан тӀехаарх дерг, ва ма юхьмалу Ӏалайха, дӀасехьа езаш ерг хӀун ду иштта. Ва каза якунул Ӏилму Ӏилман тамман, иштта и хаар кхоччуш хила дезаш ду хьуна, массо а цуьнан агӀо билгалъяьккхина хила дезаш ду хьуна и хаар. Цхьа юкъа сецийна хӀуманаш доцуш. Къовлуху, цул тӀаьхьа элира цо, маӀрифатул уджрати, и лур болу мах иза бевзаш хила безаш бу. Къала Ибн Къудамата аьлла, рахьимахуллах, иннаху юштарату фи Ӏивадил иджарати кавнуху маӀлуман, и йолан дуьхьал лур болу мах, йола ахь цхьаъ лоцучу хенахь, дайчу хенахь дуьхьал лур болу мах, иза билгалбаьккхина хила безаш а бу. Ла наӀламу фи залика хилафан, цу хьокъехь Ӏеламнехан цхьа къовсам а ца хаьа вайна, ва залика лианнаху Ӏивадун, хӀунда аьлча иза дуьхьал ахь мах ло, цо болх бо, масала. дуьхьал дӀасхьа долуш хӀума и ду, في عقد معاوضة, дӀасалуш бинчу мехехь. فوجب أن يكون معلوما كالثمن في البيع, тӀаккха хӀума юхкучу хенахь мах хаа дезаре терра, хӀокхахь а ду и дуьхьал лур дерг хаа дезаш. وقال, иштта аьлла цо кхин дехьа: ويعتبر العلم بالرؤية أو بالصفة كالبيع سواء. Иштта и хаар лору хьуна и гинехь, до мах буьйцучу хенахь элира-кх вай, хӀума йохкар дуьйцучу хенахь. И хӀума гина хила езаш ю юхкучу хенахь, я муха ю йийцина хила езаш ю, цул тӀаьхьа гича церан къовсам хир боцучу кепара, дерриге а агӀор билгалдоккхуш. Иштта лору хьуна кхузахь а бах. И дан дезарг я гина хила деза, я дийцина, кхочуш билгалдаьккхина хила деза. قال ابن المنذر, аьлла, رحمه الله: وأجمعوا على إجازة أن يكري الرجل من الرجل دارا معلومة بأجر معلوم, Ӏеламнехан барт хилла хьуна, стаг кхечу стагана хӀусам, билгалбаьккхинчу меха тӀехь билгалъяьккхина хӀусамма и йолах, яла мегаш хилар тӀехь аренда. صورتها, цуьнан куц муха хир ду? اتفق عمرو مع زيد, Ӏамри Зайдаца барт хилла, على أن يستأجر عمرو من زيد داره هذه, Ӏамро Зайдера хӀара хӀусам, хӀара керт мехах оьцуш ю аьлла, аренда. مقابل أجر شهري, баттахь мах лур болуш, 100 جنيه, 100 сом, لمدة خمس سنوات, 5 шарна аьлла. فالمنفعة معلومة, тӀаккха кхузахь хир болу пайда хууш бу, 100 сом ду-кх. هي سكنى الدار, فالمنفعة معلومة, хуьлуш болу пайда, вукхунна хуьлуш болу пайда бу буьйцург. Иза хууш бу, иза ду хӀусам чохь Ӏар ду. وكذا الأجرة, иштта луш болу ял а хууш ю, معلومة, йовш ю иза. И мел ду, 100 جنيه, 100 сом ду. كل شهر, хӀора баттахь. فتصح الإجارة على ذلك, тӀаккха иштта мегаш ду хьуна и мах бан. Масалан, хӀинца кхузахь и контракт ечу хенахь, шарахь дийр ву, амма ахь цхьа бутт хьалха хьааьллачу хенахь, аравала йиш йолуш. Иза цу юкъе да мегий, шиъ и барт ма мегий? Уьш хьадогӀур ду вайн тӀехь. И цунах мегаш йолу, мегаш йоцуш йолу агӀо. ТӀаккха قوله كون النفع مباحا, тӀаьхьара болу белхало бехкам цуьнан, и оьцуш болу пайда хьанал пайда хила безаш а бу иза. Муьлхха хӀума мегаш дац иза, хьанал пайда хила безаш бу. فلا تجوز الإجارة على المنافع المحرمة, хьарам хӀуманна тӀехь, пайдан тӀехь мегаш дац и аренда, и мах бар, كالغناء, масала, эшар лакха бала бар, мах белла. أو النياحة, я хӀара тоху лелош хила долу хӀуманаш ду, стаг велча шайн чӀогӀа тезет гайта гӀерташ, мах лой, боьлху зударий балош. أو قراءة القرآن على المقابر, я кешнашкахь Къуръан дешаш нах балабар, мах белла. أو دار لتكون كنيسة, я хӀусам ялар арендан, вукхарна иза килс ян езаш ю. أو محل لبيع الخمر أو الدخان أو قهوة أو كازينو أو غير ذلك من المنافع المحرمة. Я хьайн меттиг ю ахь аренда дӀалуш, хьуна хаьа вуьш иза къаркъа дохка туьке гӀерташ буй цунах, я сигаьркаш йохка, я казино я гӀерташ буй хаьа хьуна. أو غير ذلك, я иштта и доцуш, муьлхха من المنافع المحرمة, хьарам пайданаш. Цига хьан йиш яц кхин яла. Хьайн меттиг дӀа а елла, цаьрга, цара со ма вац лелош, цара лело совбала бу аьлла, хьан йиш яц хьарамчу хӀуманна дӀаяла хьайн меттиг аренда. Шуна масалан, туька яла дохку шаьш аьлча, хатта дезаш хьакъ дуй хьуна тӀехь? Къаркъа духкур дац иштта чохь? Дац. Ну, къаркъа дохкахь туька хьаяккха йиш ю-кх. Ресторан яла цара цу чохь къаркъа ду дохуш, хьакха а ю. ТӀаккха цига лелла йиш яц. Ну, кхузахь бина болу барт, кхузахь чекхйолуш ца хилча, кхузахь хатта мегар бу тӀаккха. Цундела тӀаьхьало хьуна йовзуш хилчахьана, тӀаккха хьайн хатта деза ца деза хуур ду, хьуна хатта дезаш ву аьлча кхин хуьлу цигахь, амма хьан хатта, хьуна хьайн хатта дезаш хьал ду. ТӀаккха хатта дезаш аьлча нийса ца хуьлу. Амма ахь тӀаккха царна и дӀа а еллуш, дан дохку буьйлалахь тӀаккха. Хьуна тӀе хьерча а ду цунах, ахьа ДӀадаккха йиш яц. ДӀадаккха йиш яц. Тахана дӀадаккха дац, договор бан. ДӀадаккха дезаш ду, цундела боху вай. ДӀадаккха дезаш ду цара. Цундела барт балахь баккха цо, цундела тӀе кхо. Хьан и дан дезар ду. Нашо, да, шайн И барас суал. Хьайн дуьххьара хатта деза аьлча, кхечу агӀор кхета. Хатта ца деза, вайн тӀаьхьале хилийта йиш яц кху цигахь. ТӀаккха цундела и хӀинца кара далур дац бах, тӀаккха хьайн хьалха дуьйна хатта а эр ду-кх, масала, хатта деза аьлча, кхечу агӀор хуьлу иза. Хьайх сагатта деза, хьайн тӀаьхьало. Хатта йиш яц, ца хатта хьайн хьалха бу хьуна тӀаккха. Вуьш ша динах хатта йиш дац, дац? Туькан дан йиш ма яц, вайн. Ремонт хӀума еш йолу метте. А, иштта дан йиш яц. На год, 2 года, на 5 лет иштта яц. ТӀаккха, لأن المنفعة المحرمة يجب إزالتها والإجارة تنافي ذلك. ХӀунда аьлча хьарам пайда дӀабаккха безаш ду, тӀаккха ахь кху кепара динчо хьайн гӀуллакх ма ца олу, цӀанло туьйсург хьайн чекх ма ца долу, тӀаккха цундела сагатде. قال ابن المنذر, аьлла, رحمه الله: أجمعوا على إبطال أجرة النائحة والمغنية. Белхан зударий лацар я эшарлакх нах балабар хьарам хилар тӀехь Ӏелимнех цхьа барт хила долу хӀума ду хьуна иза. ХӀокху кхин цхьа хаза хӀума ду тӀаккха. Ӏелимнех барт хила иджмаӀ ду. على إبطال أجرة النائحة. И мах мегаш ца хилар. Цу тӀе дуьйцу иза, и хӀума мегаш ца хиларх доьзна ма дай, и цунах мах ца магар. Цунах луш болу мах, и лоруш боьхна хилар, и мегаш ца хилар тӀехь Ӏелимнех барт хилла, эшарла лакха, масала, валавар, ялаяр. ТӀаккха цо гойтуш дерг эшар лакхар хьарам хилар. قال شيخ الإسلام ابن تيمية аьлла, رحمه الله: فأما إن أجره إياها لأجل بيع الخمر, нагахь цо иза къаркъа дохка, цо и лаьцнехь, أو اتخاذها كنيسة, я килс я, أو بيعة, я йохка, لم يجز قولا واحدا, цхьа къовсам боцуш, цхьана дашаца хадам бина ду хьуна иза, мегаш ца хилар боху. ТӀаккха хӀокху вай яхдевллачух аьлча, и хьарам дерг лелочуьнга аренда ялар, хьай хӀума. ХӀара тохара кху гондаш вай дукхаза нисделла. И муьлхха шен болх, некъ, хӀума лелочо, вуьшта аьлча, кхечу дешнашца аьлча, кхо дуьйцург хӀун ду, муьлхха болх, некъ лелочо вай буьйцу маттаца я кхета маттаца аьлча, и хьайн меттиг исламский е боху, кхечу дешнашца аьлча. И хьайн меттиг и хӀун а ялахь а, иза далуш ду муьлххачу меттигахь, декъ оьшуш дерг вайна и ислам иштта лакхара хетий. Цунах, цу исламах вай ийза ца лой, цу исламах вайна эхь ца хетий, ислам хьалха даккха вайна эхь ца хетий бохуш долу хӀуманаш дуй, оцу хеттаршо юха ийзадо вай цу тӀера. Амма и хеттарш цу юкъара нисдала дезаш кепара дӀанисделча, хӀара дисина долу хӀуманаш нисдалуш ду цигахь, исламский ялуш ду муьлхха хӀума, туьк ерг, ресторан ерг, маста я, машета я, ва яа хӀума яхкахь, яхь, стройка елахь, башхалла яц, муьлхха хӀума исламский ялуш ю иза, исламский нисдалуш ду иза. Вайна оьший иза исламский? Вай моццул интерес олу цунах ю, цу исламаца, исламский я, и ду хаттар. Хьан ресторан ялахь иза, я хьан туьк ялахь иза, я ца хаьа суна, хӀун а ялахь иза, цу чу, масала, белхало зудабер хӀунда хила дезаш ду цу чохь? Божий хила ца мега цигахь. ТӀаккха хьала ван зударий болх болуш долу хӀума иза далахь, тӀаккха цига хӀунда до цӀармакка яьлларг хила еза иза, шен духар цига хила ца мега цигахь. Цундела ша дерриг мишта доьду, вайна оьший исламский, ас де доьду иза. Вай дан гӀертий вешан йолу меттехьа, хӀора исламский минбар дӀахӀотто гӀертий, Абу-Бакар, кхезла охьа ма дислаш. ХӀа, хьо вац, хьоьга бац цундела. Вай кхин, вайна цуьнца моццул самукъа ду, вайна моццул оьшуш и ду. Коьртаниг. Хьалални меттиг, цу чохь и цхьа хӀума иштта дохуш дац, хьалални хуьлу. Хьалални бохучу вай муха кхета хьаьжжина? Ну, исламский хуьлу, ресторан хуьлу там. Цу чохь исламский боху вайн декъ, вай кхечу агӀор аьлла, цундела элира вайн иштта цӀе аьлла боху ду, уьш там исламский, кафирский аьлла хӀуманаш дац. Хьарам дерг ду кху цу чохь. И цхьа хӀума дац, и цхьа хьарам дерг ду кху цу чохь. Хьалални уьш ца доху кху юкъе, ша уьш кхузахь лела, нийсо исламский, кафирский, цунна уьш дар дац, цундела вай кхечу маттахь аьлла бохура иза. Вуьшта хьарам дерг ду кху цу чохь. Хьарам долчу агӀор лелош ду кху лелош долу хӀума. Чувоьдучун цуьнан новкъарло йолуш, цуьнан хьакъ луш хӀума ду дац хьаьжжина хир ду-кх, масала, хӀун хир ду? Эшар хир ю. Зударий балахь, цуьнан хьакъ лур дац. Ну, цу чохь лишнаш лекхахь иза хир ду, ну, цу чохь болх беш зударий хилар, иза чувогӀучун хьакъ лур дац, цу чохь эшар ялахь, чувогӀучун хьакъ лур ду. Масала, мастаяшчахь далахь, иза зударий балахь, и чувогӀучун хьакъ лур ду. ХӀун хир ду? Иштта да, ша муьлхачу агӀор ду, хьакъ луш дерг доцург хьаьжжина. Цундела и хийла адам кхоьруш дерг мишта тӀехь хуьлу, и ша цхьа дозанаш ма хуьлу хьан оцу хӀуманашкахь хӀитто дезаш. ХӀара дӀакъовла дезаш, важа неӀ дӀаяста йиш йоцуш. ТӀаккха уьш хӀиттийча хӀун хуьлу, клиенташ кӀезиг хуьлу, нах къаьхкар бу, важа хьавогӀур вац, чувеанарг дӀагӀур вац, иштта цхьа шен цхьа коьрта, шен цхьа шайтӀано туьйсуш болу кхерамаш хуьлу. ТӀаккха аса дерриге кхерамаха хьо цкъа дог паргӀат хила везаш ву цу берриге кхерамах. Рицкъ луш верг АллахӀ вуй хиъна. И рицкъа клиенто луш даций, и рицкъа хьо хьарамчух ларвелча дӀахедаш даций, цунах кхета везаш, цуьнца ийман дила дезаш ву. Кхин кӀорге делча, Делан кхелах теша дезаш ду. Хьарамчух хьо ларвеллера аьлла, хьуна Ловхьул-Махьфуз чохь яздина долу рицкъ дӀахедар дац, и кӀезгалур дац цхьа а сом а. Я хьуна и рицкъ яздинарг вац хьан чу вогӀуш волу клиент, цунах доьзна дац цхьа а хӀума. АллахӀа хьуна яздина долчу рицкъах доьзна ду, кхидӀа хьайн дан деза бахьана ахь нийса дича. Ай бахьана нийса дар дац, хьарамчух хьо ветвалар нийса дар дац. Мелхо хьо рицкъанах хадош долу бахьана ду, хьарамчух хьо ветвалар. Со стройкехь клиенташна тӀе вуьйцу, дукха хӀума берш, зударш санна къамел до кху. Цу квартири чохь со йогӀу цу зудчуьнца. НеӀ дӀайийлла, неӀ дӀайийлла, чу ван йиш ма ю. Ой, да, неӀ дӀакъовлуш, хьаял неӀ дӀайийлла. НеӀ дӀайийлча дӀадоьрзур дац. Да, неӀ дӀайийлла вахар йиш яц. О, да, са баде. Квартира яц, а квартира чу вахча неӀ дӀаели. Са бадел, и неӀ дӀайийлла хуьлий? Кхета, и неӀ дӀайийлла хуьлча, тӀаккха хьай висла ма вац уьш. НеӀ ца висина. А, квартира неӀ хьайийлла. Квартира чу вала, и неӀ хьайийлла ю, тӀаккха и квартира йийлла ма ю. Хас ву. А? Пятница, пятница, суббота, воскресенье, ахча долу. Прямой эфир. Остался ещё. Я пятница, да, то пятница, это и пятница, и суббота, и воскресенье. Сцепление, я после цандер. Дика. А? Дика. Аьтто бу. Иза ца мегаш хилла цо соьга, суббота, воскресенье ма леделахь, ма ца аьлла цо соьга. Ну, цара мах ца боху. Низамехь мегаш дерг дуй иза? Муьлш низамехь? Ну, церан, хьо лучу хенахь церан бехкамаш. Ну, хьан цара суббота, воскресенье мах ца баккхара, кхузахь белхаш ца бо дера. ВовгӀеш бу, белхаш ца бо дера, может, цундела хир ду, ца хаьа суна. Ну, бан ца мегаш дихкина дуй церан иза? Бан ца мегаш дихкина дала, ахь къайлаха деш далахь, иза нийса хир дац. Не, цхьа. Цара дихкина дац, аьлла дац, церан юкъахь. Ну, сага суббота, воскресенье ас лело мегар ду яра аьлча, тӀаккха ма хьабан ду цара соьга. Ну, тӀаккха дӀабала дезар ду. Аса. Коти неӀ дӀайийлина хилча а дацанца цу коридор чу нах лелаш хуьлу, и неӀ дӀайийлина, тӀаккха шен висар лору, лору. Лору. Коридор чу нах лелаш ма ца хуьлий? А? Лелаш. Бари де долуш хӀума ду-кх, дуй аса? Хьарам ду. ЦӀа бала бу, цу хьарамчу дехьа. Хьайн брат, да, бро? Хьаваьча клиент шен дера тӀе бара хӀокхо. 30 тысяч, хьаваьча 25. Клиент де мо. Вай венчик леш болчарна. И бес-бесар скидкаш дӀа а аьлла. И язна хьан вацар лелаш болчарна. Дан деза шо, ахча белхалош, махсар дажин ремонт ма хир. Ага. Тхуна ца лаьа карточка. Вайн шиъ ма до. Иса, пагӀал мегаш бу? ПагӀал, пагӀал. ПагӀал хила мегаш бац, мел ву Аллахьа динан довш ма дац. Цига далахь хьан, деза? А, ага. Кхузахь ца волуш Ӏад. Ца хуучун бехказло ю. Масала, дац, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, волчу хенахь, дац, цунна дийш ма ца хилла, хаттарш дац. Ши, иштта Ӏад и ца мега, и эрна дац, сов хаттар. И сов хаттарш ца тийш, Ӏад и ца мега, а? А? ХӀун дан, хӀанз хӀун дан хеттара? Загара дамо, цӀийнан чу ваха, я лай. Машен чу воций кор а дилча ма нели. Аза. ХӀун дан элар ас, исламе, да, такси болба йиш яц, аьлла. Ши такси хохкуш, дӀалийраш, ма мегара. А? А, из кхидерг ду. Ас со иза хазний хьоя? Та гуттара та вал мехи та усташ та. Аллаха. Муда дина хьа. Ма якъулла якъулла мухраджа ши кхиринчунна. Мух. КӀелхьарволийла лоьша ба, вуйха дуй иза, ешша ба, иза шеко йоцург ду. Хьуна цхьанне алса аьлла, хьуна дага ца догӀуш долчунна, хьуна хьалхара дерг Делах кхерар дуй, Аллах хьарам дина мегаш дац аьлла дуй, иза хьуна хьалхара. Иза боккъала а хьуна хьалхара хиларш тӀедаьлча, Дала аца хьуна вуйха дина. Шеко яц. Муьлхха чӀагӀо а хьуна дага ца догӀу. Йийр ю аьлла шеко яц. Ешша. Цуьнан дуккха некъаш ду, масала, дагадахка. Муха дан мегар дара и хӀума, ца, вигарца хуьлийла иза, я офисерца хуьлийла иза, я ца, ца а вонаш. Иштта лаьтта. Я ахь цу хӀуман. Хьажа, хьажа. Хьайн царна юкъахь лело. А? Стаг механа лаьцна хьан эрна долуш дац. Ахь цунна мах луш. Стаг вигча хьан эрна долуш дац, и дика ахь дӀалур дерг хьан оьшуш дац, ахь хьарамчух ларло, хьайн хьанал дерг даккха деш ду. Ма дерриге ма дац, я. Валла. Иштта цхьа агӀо, муьлха агӀо хӀинца вайн дика хир бу, иштта ца даха, цхьа агӀо лелош волчу.